Yswyddfa, a croeso I Haclediad rhif! 138, fi'n really sorry. Croeso I International Talk Like a Pirate Day by Haclediad edition. Sioned ydw I, gyda Bryn. Way, hey, and I'm Wrinkles. Way, hey, and I'm A Iestyn. Croeso i'r chaotic Haclediad. Os nad ydych chi wedi dyfalu, mae yna bach o nautical theme. Ond yn anffodus I fi yn bersonol, da ni ddim yn ailwylio Master and Commander 2003's greatest film. Da ni yn podlediad tech, ostensibly, sydd wedi pivotio I wylio ffilms ofnadwy a'r ffilm da ni wedi gwachod y mis yma. Rancio fyny na. Hefo'r rhai. Mae hwn yn Diana the Musical Levels yn fy marn I. gwell na Diana the Musical. Croeso wrandawyr anwyl. Fel da chi di siŵr o fod sylweddoli, mae'r hael yn dechrau diflannu, mae'r haf bach mehangel yn dod I ben, mae mis Medi, mae'r Haclediad yn ôl, mae pawb wedi cael ei gwylio ha, mae'r pencil cases yn fresh, newydd, folders bach heb graffiti yn nhw ar hyn o bryd. Mae'r post-it notes heb di cael ei aildrefnu. Da ni yma I roed cwpl o oriau o ddiddanwch I chi, sbrediwch o'ch allan dros y mis, newyddion, ffilms, be wylio, be beidio gwylio, ond mostly international talk like a pirate do. Yard. Yeah. O, ddech chi'n gwybod taw Medi 19 oedd international talk like a pirate diwrnod? Yar. Ie, dyn ni wedi bod ar yr internet ers amser hir. It's an internet thing. I mean, dwi 2 funud o chwarae Captain's Wife's Lament gan Paul and Storm. O'n i'n gorau reid hwnna I fyny ar yr Masters and Commanders, Dan? Do, ie. Do, ni di safio fe i'r rifin yma. O, dyna be oedd intro music ni? O, ti'n mynd gwrando yn efo? Ie. Iestyn mynd I gael lyflu amser yn neud y bach o post-production ar yr episode yma. Ti'n goffa taflu fewn cwbl o R's a Marties fewn bob hyn a hyn. Dwi'n meddwl yna ipyn o explosions yn y fo hefyd. Christ. Bach o Captain Pugwash I fewn yna, dwi'n meddwl. Dwi eisiau Blue Peter theme. Unrhyw beth, basically. Na, dwi eisiau y deiawd fidil a cello o Master and Commander. Dwi eisiau watch Master and Commander eto, guys. Pam bod ni'n cael neud hynna? Siarad, mae di dychryn fi I ddall bod ti ddim yn ailwylio fo bob wsos. I mean, bob blwyddyn, ddim hyd yn oed yn joc. Mae fel traddodiad, o'n i'n arfer gwachio Fargo efo mrawd bob blwyddyn, a rwan... Dwi really Rhyw ddydd fydd y mab hynaf yn digon hen I wylio fo. A geith A ni fel, ti'n gwybod y bachgen bach na fanna? O, ie, yr un, okay, wel, allan pad a gwachod y bit na. Mae'n atgoffa fi yn y tŷ llew, ond mae broech fi dal yn attached, mam. Wel. Dwi'n ma'n cofio'r pethau drwg yn yma. Ti'n ma'n cofio Mr Blakeney? Yn cael ei fraich o di chopio. Mae'n cael ei fraich di chopio off, a mae'n goffo bod yn rili ddewr, a mae'n goffo fel cynoi y prisyn o bren tra bod maturin dal. I fraich o te goes o godd. Braich. Achos wedyn o'n darllen llyfr am Nelson, ac oedd o'n mynd, dyna beth wedi digwydd I Nelson hefyd, pan oedd o'n forwr. It's 1805, guys. This is a battlefield. O, mae hwn yn gynt na hyn. So mae hwn, da ni i'w ganrif. It's 1688, guys. The Caribbean is a battlefield. Mae'r ffilm Môr-BADron yma. Guys, nathon ni watch Cutthroat Island, os da chi heb ddarllen yr intro. Nes I actually ffindio mae gen y Bank of England adjusted for inflation calculator. Oh, great. So nes I actually edrych I fyny faint o pres maen nhw'n siarad amdano, be fysa hwnna mewn pres heddiw. A mae'r numbers yn anhygol. In millions. Hefyd, dwi'n lyfio'r ffaith bod y ffilm amdan Môr-BADron yn y Caribi a un boi di sy'n y cast I gyd. I mean... Maen nhw wedi lladd pawb arall, do. Obviously. Maen nhw yn y cyddia. Ie. Dyn nhw'n... Ie. Fa anwyl cyd Hacledwyr. Ond... Go on. Oh god, ti'n meddwl... Ond oedd Bren yn gweithio fyna a fod Africans ydy'r Caribbeans erbyn hyn, ond pwy oedd y natives oedd yna ar y pryd? Oedd yna, so, yn 1688, o'na definitely
Mae'r slave trade in full swing erbyn hyn. Yr triongl, ydych chi'n neud hwnna'n hanes, y triongl, mae siwgr yn mynd o'r Caribi i Lloegr. Mae wedyn pres neu defnydd neu rhywbeth yn mynd o Lloegr i Gogledd Africa, i'r coast, West Coast Africa. Wedyn, oedden nhw'n newid hwnna am caethweision, oedd wedi cael ei hela fanna, unau gan llwythau neu gwledydd eraill Africanaidd neu gan bobl gwyn, a wedyn cael ei hela ar y llongau draw i'r Caribi. So, y llongau mae jyst yn mynd rownd mewn triongl efo masnach bobl. Ac oedd y plantations yn dechrau tyfu adeg yna. Mi oedd yna bobl brodorol yn y Caribi, fel llwythau, fel dwi eisiau deud T-A-I-N-O, ond obviously dwi angen Google hwnna. Please check'ch eich sources cyn gwrando ar randoms ar podcasts. Yn enwedig yr un yma. Ond nhw'n llwythau fel Pocahontasaidd. I'm thinking vibes fel na. Sorry, God, ddoth hwn allan yn wrong. Dydyn nhw ddim yn Pocahontasaidd, ond yr llwythau brodorol o'r tras yna, y tras Americanaidd brodorol. Ond fel y Maya a'r Aztec. Kind of hynna. Go on, Bryn, please fact-check diwch fi. Ti ddim yn fact-checkio fi o gwbl. Na, o'n i di... Ti'n newydd o goffwr bod eisiau nghofi edrych i fyny cynt, ac mae'n neud efo Privateers yn 1688. Privateers oedd... Sea Mercenaries. God damn it, dwi'n suspiciously yn really gyddordeb hefo hanes morol. Damn it! Dwi'n ni troi fewn i hen ddyn. Gan dweud bod mae hwn hefyd yn bwynt cychwyn newydd i fi, lle mae hwn ydy'r FfilmDiDdim cynta i gael ei wylio mewn Dolby Vision ar OLED newydd sy'n gynnau. A hwn... Hoist the mainsail, boys. Hwn oedd... Waw. Anregdolig dod yn buan flwyddyn yma. Ges ti weld actio anhygol Gina Davis mewn Ultra HD. Okay. Barod. Pam nath chi ddechrau watch y ffilm, nath chi neges i fyny yn dweud, this remaster was done in bla bla bla. Nes i watch it ar ITVX, o'n i'n gwybod na. Nes i weld ar... Ganda dwi'n cael free trwy gwaith, ydw i'n mynd i gwyno? Nope. Na, nes i watch it, welis i o do. Ar be ydych chi di wylio efo? Amazon. Nes i dalu amdano fo'r iTunes. So ti di cael login ITV fi? Na, fos ni wedi cael y Dolby Vision. So ti di cael o. Yr explosions na. So oedd o'n werth. Oedd o'n werth. Mi na i ddeud, fel mae Iestyn wedi pwyntio allan, mae'r gwaith stunts yn awesome sauce. Okay? Mae na waith. Mae nhw wedi cwcio a rhoi'r gwaith i mewn. I mean... Fanna mae'r gwaith i gyd ti'n mynd i fewn i fanna dwi'n teimlo. Mae wedi gadael bob dim arall. Plot, actio, cymeriadau. Bob dim. Yn gyntaf, mae gennym ni cyhoeddiadau. Cyhoeddiadau fel pan ti'n mynd i fel pwyllgor cyngor pentre neu rhywbeth. Mae gennym ni diolchiadau masif i Matt M a Jamie, ein patrons. Wel, dyn nhw'n ar y Patreon. Maen nhw jyst yn lyfo ar y coffi. Fyswn ni'n gallu creu Patreon? Paints-y-trons? Paints and Trons. Paints and Trons. Dwi'n siŵr fydd Matt M a Jamie yn super falch i glywed bod ti jyst yn deud, Paints and Trons. Ie. Dyna beth ni'n gwario pres ar Paints and Trons. Paints a sesiwn cachyn trots. Obviously, na. Da ni ddim. Da ni'n very demure, very mindful, guys. Ni sy'n gorfod prynu trons Mr Earth. Ar ôl fod ar y môr hir. Mae'n rhons i yn lliw, goch, gwyn a gwerth. Beth bynnag, diolch o galon Matem, diolch o galon Jamie am eich cefnogaeth parhaol, a diolch i bawb sy'n gwrando. Chi'n mynd goffa chocio pres, ond os da chi yn, mae'n mynd i lle da, fel cadw ni mewn storage a microphones a Fire FMs. A trons. Mae gennym ni hefyd llongyfarchiadau humongous. So, wedi anghofio hon mis diwetha, achos oedd mis diwetha bach mwy o cursed episode na hon. Fi'n teimlo good am hon, tybed be allai fynd o'i le. Da ni eisiau llongyfarch ffrind y sioe Ross McFarlane. Nid yn unig smasho ei arholiad Cymraeg. Lefel uwch nag uwch.
Ross hefyd nath o pasio gyda'r rhagoriaeth a gyda'r marc uchaf yng Nghymru eleni ac yn lle pryd gafodd o derbyn gwobr yn yr Eisteddfod. Ond pam ydyn ni'n llongyfarcho? Pam fod o'n unigryw i ni? Mae boi neis. Achos yes da fi oedd test subject ei arholiadau, actually. Nath o Ie. cyfweld ni. Dyle fo totally rhyddhau hwnna fel... Galle hwnna fod yn fel secret crossover rhwng ni a like podlediadau dysgu Cymraeg neu rhywbeth. Cant o cant. Let's do this, podlediadau dysgu Cymraeg, sydd really ddim angen gwrando ar y rhaglen yma i dysgu Cymraeg, please people. Hit us up. Slipiwch fewn i'r DMs na da. A dim y Doc Martins da i sôn. You know, walk a mile in my DMs, guys. Ofnadwy, joke. So, llongyfarchiadau masif, ffrind y sioe, Ross. Nice one. Ti'n edge, diolch. Diolch yn fawr. A felly ymlaen â ni i'r diolchiadau mwyaf. Diolch i'r booze am gadw ni fynd. Hey! Wan my party. Bryn, ti'n edrych o bod gen ti crisp white fanna. Mwy crispy na'r Cris gwyn na ti'n gwisgo. Beth yw'r booze heno ma? Dwi ar y Pinot Grigio heno. Rather. Terre di Monteforte. Wel, mae hynna'n hawdd i ti ddeud. Wel, ie. Yes, well. Dwi wedi bod i ysgol i ddysgu sti ddeud yna. Wel, na, ti wedi bod yn Eidal. I'r Eidal hefyd. I ddysgu, so ti'n ei hynna. Nes Beth i yn Eidal? Eidal. Ti ddim yn textio lluniau bwyd a architecture neis i ni. Nes i cael risotto efo saffron. Do, gyrys ti dail un o hwnna i fi. Ag ossobuco. Sambuca a risotto. Dim sambuca. Ossobuco. Totally wahanol. Dim mor boozy. Dim mor boozy. Get it. Ond oedd o'n... So mae saffron a risotto yn signature dish Milanese. Okay. So, I mean, be oedd o ar y pryd, o saffron yn rhywbeth andros o dryd. O, beth oedd os am screen capture yn mynd ymlaen. Byddai'n ôl. Ie, na fo te. Deceivers and explosions, do. A Sian wedi dweud hefyd bod hwn ddim yn cursed episode. Ie. Fi di dweud hynna. Just mynd i cael drws. Right, Just mynd i cael drws. Anhygoel. Wel, oedd hwnna'n gyffroes. So, so, fel hi'n dweud, so, oedd saffron ar intron rhywbeth really dreid o space oedd cael dod i fewn. Ac i ddangos faint mor faint o bres o gym pobl. Ariannog oedd nhw. Oedd nhw'n cymysgu'r saffron mewn i'r risotto ac yn neud y reis mynd y felyn. A so saffron risotto. Oedd hwnna dyn ossobuco fil ar ei pennod yn glasio neis o wyn coch a oedd o'n absolutely lovely. A cael mynd hefyd yn y trefnu trwy Central Station yn Milan sydd yn edrych yn anogol. Ie, y lluniau, yr architectural photos. Lovely. Ond y nodyn doth efo'r gwyn yma, by the way, so just i chdi cael mwynhau hwn, Sioned. A wedyn... Dwi'n lyfio'r rhain. Beth sy'n gret ydy, dyn ni dal di esbonio beth yw'n i Sioned. It's a mystery. So gwyn yma, fresh and dry with ripe apple and peach flavours. Fresh and fruity. O, ti yn, Bryn. Drychyn y ti mor fresh and fruity. More fresh and fruity. More fresh and fruity. Dwi'n mynd i Iestyn i gadw pawb yn mysterious. A beth sy'n gret ydy, mae'r whole thing dal mae'r bethau gyd dal yn y sioeth sy'n gret. O na. Yw'n music bach yn Be ti'n yfed? Yes. Gynnau gymysgedd mawr heno. Dechrau off efo
Dwi'n cofio os dwi wedi cael hwn ar y sioe blaen. Hive Mind, Mead. Dwi'n fi cofio. Honey Mead. Medd. Medd fi, oedd o'n neis iawn. Mae hwnna di mynd. Dyna lle mae'r gair yn dod o Iest. Medd fi. Meddw i? Na, she just said, medda fi, ia, med. Medd fi, ie. Medd fi, gynal. Dysgu rhywbeth bob dydd yna. Bob dydd. Ti yn real ChatGPT. Ond mae stuff fi just yn random trivial facts hefo absolutely ddim backup a dwi di neud nhw i gyd. Siarad. Hwna di trademark y sioe ers bron i 14 o flynyddoedd. Dim ymchwil. Pai ti a deud 14 fel na. Dim ffydol dim byd. So, rwan, dwi di agor Easy Pale gan Cloudwater. Happy di enw fo. Happy Easy Pale. Lle mae'n cael ei fragu? Maes dy fo'n dod yn... mae'r un yma'n Manchester, o'n i'n meddwl. Almeinig. Na, Cymraeg. Ond mae gen i fi yn arall yma, mae hwn dod o The Diff. Crafty Devil Brewing. Mickey Rayer, All Day. Session Pale Ale. Smooth. So smooth. A wedyn mae'n ddau arall yn y fridge, just rhag ofyn. Dwi wastad yn confusio rhwng Crafty Devil a Tiny Rebel. Just cwrws. Na. Cwrws, na. Mae ffôn fi'n cyfyd. Cwrws and wines and spirits, na. Ydy o'n flasus? O'n i'n gweld bod gen ti good selection yn yno i fynd. Wel, gawn i fynd trwy, ond dwi wedi cael yr Happy, a dwi wedi cael Mickey Rayer All Day. It's an All Day. It's just smooth, easy drinking. Dwi'n licio fy sessions yn hytrach na'r reisi drost 5%. Yn hytrach na'r stuff beth ti'n gael fo Belgian. So beth i gwyddo, Sianed? Lle mae cwrwch chi? Beth ti wedi gael? So, dwi'n yn gwybod os da chi'n cofio. Episode diwetha. Last time ar bywyd Sianed. Ar Haclediad. O'n i fod yn mynd i Frank. Mae'n ethyn ni Frank! Frank! So hwn yn andros o drama mawr. Oedd o yn... Nes i ar like a timeline i chi? Oedd yn epic. A dwi really eisiau dweud o, ond mae'n very self-indulgent i fynd off like 10 munud o fe. Okay, so... Na, mae'n werth. So, oedden ni wedi ffeindio allan y So, da chi... So, mae'r grandawyr chi fyny at, like, y dydd iau. Oedden ni'n gwybod os oedd y passports. Ddim yn gwybod, so chdi'n siŵr os chdi'n mynd i ganslo neu beidio. Na, achos oedden ni'n gwybod oedd y passports, oedden ni'n gwybod os nhw'n mynd i gyrraedd. Mae'n troi allan, efo passports plant, ti'n cael 5 diwrnod o fel, maen nhw'n dal nhw. Hyd yn oed os ti'n talu am fel expedited, achos di o gael ei plant, sy'n great stuff, maen nhw yn rhoi 5 diwrnod i double-checkio, ydy'r bobl ma'n trio kidnapio'r plant ma'n neu rhywbeth. Oedden ni ddim, mae'n plant ni oedden nhw. Oedden nhw'n ffain. A wedyn, so, erbyn y dydd Gwener ar ôl i ni recordio, oedden ni oedd y passport wedi cael ei argraffu. Os oedden ni fel, So oedden ni fod yn teithio ar y dydd Sadwn. Oedden ni cael ei argraffu, ac wedyn erbyn fel y nos Wener, o'n nhw wedi cael ei postio. So ni fel, oedd y Royal Mail wedi deitha fi, these will be delivered to your house, on Saturday. So, dyn ni fod yn teithio am 7:45, bore dydd Sadwn. So, o leia dyn ni'n gwybod fel, potentially, gallen ni fel, os di pob peth yn mynd tita, gallen ni teithio fel ar y disil neu rhywbeth. So, pause o'n amiliad. Dwi eisiau chi adra wan, dychmygu, da chi gwachad rhifin o 24. 100% right. So mae'r cloc yn y canol, a dyma gyn ti... Un ffram ar Sioned, un ffram ar Al. Un arall ar... It turns out dyna sy'n nhw Cath yn y post office. Mae Cath yn y post office yn mynd i ddefyn y stori ma'n real bad boy. Hero of the show. Erbyn hyn dwi fel, shit, allan ni falle dechrau pacio. Fflio pethau fyna, emergency dechrau pacio. Wedyn, ringio fyny yr passport office yn Bangor, but not that Bangor Gogledd Iwerddon. A the bobl yn Bangor Gogledd Iwerddon, oedden nhw wedi gallu rhoi tracking number i fi. So ges i tracking number gen nhw. Oedd yn deud, so gyd yna gen Royal Mail app. So, bloop, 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 bloop. Oedd siarad yn check refresh y Royal Mail app. Oedd o yn Manchester. Oedd o di cyrraedd y sorting office yn Manchester. Ac oedd hyn fel tua 9 o gloch nos Wener.
So oedden ni'n meddwl, mae o'n diw allan am delivery dydd Sadwrn, wante. Bearing in mind, oedd hi'n bank holiday di llun wedyn, so oedden ni'n deud, we can collect from the office, from post office. Na, oedd o'n deud, na, os ti eisiau collectio'r post office, ti'n mynd i allu pigo fo fyny dydd Mawrth. So, oedden ni'n deffro trwy'r nos, yn refresh, ddim yn jocian, erbyn 4:45 y bore, a neud i'r refresh efo, oce, mae di cyrraedd Caerdydd, mae'r passports mae di cyrraedd Caerdydd. So, oedden ni fel, oce, mae'r sorting office yn llythrenol 5 munud ar draws y parc o tini. Sydd wedyn 2 funud ar draws y ffordd o'r train station. Oedden ni fel, bys ni jyst yn gallu troi fyny a just ringio'r gloch am 4:45 ac oedd fi mynd, na, da ni actually yn ystyried fel trespassing, crazy people, na. Gwni ni witched, so fy lle'n agor am 8 y gloch. Right, kids. Mae hwnna'n llai crazy. Yeah, so fy lle'n agor am 8 y gloch. So ni'n fel, right, dyma beth sy'n mynd i ddigwydd. Da ni angen pawb efo'i backpacks arno yn y tŷ. Achos, potentially, oedd y post office yn mynd i gyrru'r passports allan ar y troli. A wedyn, os oedd ar neb adre yna, bys nhw just ar y troli yn mynd rhwng Caerdydd, so ni'n mynd gwybod lle oedden nhw. So, o'n ni, wedyn, yn mynd ar rôl i backpack fi, draw at y post office am 8 y gloch, a hofran. A oedd Aled yn goffod aros yn y tŷ, hefo'i backpack arno, a'r kids efo backpacks nhw arno, yn hofran, i checio os oedd postman Pete yn mynd i ddod â nhw draw. So, o'n i agor y drws fanna. Oedd y tren yn mynd am 7:45 gyda llaw, a mae'r post office yn agor am 8. So ni yna, a wedyn, dynes bach yn dod. Dynes bach yn dod. So ni ar y ffôn efo Aled yn mynd, okay, dwi'n credu bod nhw'n agor o fyny. Okay, na ffôn i'n ôl. Blip. Okay, hi. I'm wondering if you feel like saving my life today. Ac oedd i fel, that's a bit dramatic. What's happening? So mae fi'n handio ID fi iddi hi. I have 2 children's passports, potentially in this building at the moment. We are leaving on a train in checks notes 7 minutes. Oh my God. Do you have at all? Ac nes i just roi ID fi. It's for me, it's for Sianed Mills, it's for this address. Have they gone on the trolley? Are they fel, leave it with me? And I think just rhedeg off. Oh, chwarae teg. So ni just fel, oh my God, okay. So ni just yn hofran, ni deud wrth Aled, look, paratewch i symud, okay, dwi'n cedi falle, okay, paratewch i symud, you know, stand by. Wel, mae Kath yn fel, ar ôl, like, munud, ac yn i fel, fuck, dwi'n gweld, oh, mae'n rhedeg nôl, mae gen i, I think these are them, I think they were on the trolley, I just got them off the trolley for you, ac yn i just yn, like, rhigo fo'r agor, yn mynd, yay, oh my God, passports, okay, what's your name? Kath, thank you so much, Kath. Okay, so nes I redeg wedyn allan o'r post sorting office yn Caerdydd. Redeg i'r gat y sorting office, roedd y gat wedi torri, yn y bobl ochr arall y gat yn trio dod fewn, ac oedden nhw fel, the gate's broken, we can't get in. Oh, that means I can't get out. No, you're stuck there. Ac yn i fel, ar yr un ryd o'n i ffonio Aled yn mynd, Aled, sydd ar kids yn station, ond dwi'n gwybod sut dwi'n mynd i cyrraedd y station. So fi'n rhedeg allan a dilyn y massive lorry, like pass and cross lorries ma. A like slipio allan trwy'r people yn auto. Mae Jack Bauer dylswn i di rolio dan y van a dal yn sound. So allan o'r people are not supposed to go this way exit, ac o'n i just fel so erbyn hyn o'n i'n fel fucking sprintio y tren yma, ac wedyn o'n i'n dod o'r ochr yma a wedyn yn rhedeg lawr o'r ochr arall trwy'r parc mae teulu fi, ac o'n i just yn chwifio'r amlen ma, mynd, we're good to go, rhedeg fyny sta, oh my God, oedd y tren yn hwyr, shit, achos da ni angen connectio hefo'r Great Western Train sydd yn mynd i Llundain, cos os da ni'n misio'r Great Western Train sy'n mynd i Llundain, ni dal yn ffagod cos ni'n mynd i ffatalu am Eurostar tickets arall. So ni'n rhedeg, so eithon ni ar y train yma, greu, oedden ni ar y train yma, beep, the train yna wedyn. O Grange i Central. O Grange i Central. So wedyn, fucking annoyingly, mae'r Grange Town ydi, obviously, y platform pella o'r yr un smanky pants sy'n mynd i Llundain, a ti'n goffa rhedeg lawr, wyn ti'n goffa mynd ar draws, wyn ti'n goffa cymryd lift fyny i platform 1. So, oedden ni... Da ni'n neud o'n wrong bob tro, ond dyna'r unig ffordd ffast oedden ni di ffindio tra oedden ni mewn panic i neud o. Please, fact checkwch fi a cywirwch ni. So oedden ni'n panicio rhedeg. So wedyn, oedd hwnna just yn... Oedd y lift yn cael. Oedd y tren yna yn mynd am 23 minutes past. Oedd hi'n 22 minutes past rwan. Oedd y lift yn cael. Fy mab literally yn rhedeg fewn fel, no! So wedyn gathon ni fynd i'r lift yna. Fyny'r lift, smasher button fyny'r lift. Y lift yn agor. Oedden ni yn edrych allan ar y Great Western Train hefo'r drysau mynd beep, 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 yn cael
eto, fucking full Indiana Jones moves, rhedeg, pynsio llaw trwyddo, stopio fo gau, y thing yn emergency agor, hela pawb arno fo, literally, like, collapsio fy'n y tren ma. Beep, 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 done. Oedden ni ar y tren i Llundain, ac oedden ni just, a nes i wirioneddol goffes i eistedd na am like quarter awr just yn fel, it's a visual medium ond just yn mynd, it's just a gob, just ceg ar agor fel, a fi a Iestyn yn cael real-time text updates ar hyn trwy ar y disadwn, oedd yn gret. Dwi'n mor sori. Dyna 10 munud eich bywyd chi oeddech chi ddim yn gallu cael nôl. Mental. Oedd o'n amazing. Oedd o fel... Unrhyw slip-up bach yn rwla. Oedd hwnna'n real sliding doors moment. Oedd yn fight sa Cath. So, obviously, dos i a anrheg yn ôl i Cath, gaeth hi biscuits Ffrangeg. Oh, she likes biscuits, I'll give them to her. Nes ti siarad o fi ers? Na, dwi'n di siarad efo Cath, just efo'i cydweithio'r hi. Cos oedd Cath ar holidays. A dyna lle da ni'n dod i'r diod yma. A sylwch chi, oedd yn bach yn shaken up. Dyma, seidir. Oedd hwnna yn ei bag chi fel oedd i redag at y station. Do'n am stori tebyg i gael ar y tren ffordd nôl na gyd. So mae'r seidir yma o Normandy, ond mi na i ddeud, oedd y seidir yma wedi dod gan randomly, yr un campsite oedden ni arno, ti ffindio Cymru bob man, oedd na ffrindiau llew a lleigs o ysgol Hammerdryad a mam nhw. Obviously. A mam nhw. The ceramic artist, Lowry Davis. Mae hi'n amazing. Checiwch chi stwffi allan. Mae nhw'n stunning. Fi'n credu bod gen rhan fwy o Mams Cymru, like darnau Lowry Davis yn ei casgliad. Oedd hi'n amazing. Ond hi oedd wedi rhoi'r seidr yma i fi. Hi wedi ffindio'r seidr yma. Nath ffrwydro ar hyd y desk. Nath o. Really ffrwydro. Oedd ni ddim, achos i gyd o'n i'n neud oedd tynnu'r wiar. O'n i'n hyd yn oed yn agor y corc. Dynes i'r wiar, ath y bad y boi na off. Wel, oedd y chi yna. Llawr pren. O, llawr pren, lovely. A mwyn, unio'r fatha episode o 24. Unio'r fel episode o 24, chos mae'n explosions, gorffan of explosions. So dwi'n mynd i drio'r seidr yma, drycha faint o fizzy, dio. Wow. A Sionet... Llawn bywyd. Hei, fermented. Whiz-bangers neu be bynnag. Ti'n gallu cynnig tystiolaeth yn dweud bod na ddim sharks yn y sen. O'na gymaint o fideos wedi dod nôl mynd. Dychwch bais y sen. It was a lie, dim sharks. Oh my god, mae hwn yn ffisio'n... mae'n blasu fel... Ti'n fod fel pan ti'n cael fel rice beer a ti'n gallu blasu fel yr musty stuff yna fo. Dyna beth i hwn. Mae'n amlwg bod hwn... Mae rhaid bod hwn yn bio-live, Iestyn. Achos mae dal yn ffisio fel yn insane. Mae'n fel ffisio fyny o'r gwylod fanna. Mental. Mae'n rhaid bod hwn yn llawn o friendly bacteria, right? Ti newydd atgoffa fi o stori newydd glod o blaen. Plant yn dod at ei mam yn rhoi dweud, bach o apple juice sydd chdi. Gyd i eista fanna fod apple juice. A wedyn ar ôl chydig oriau mae'r kids fatha completely out of it. Mae'r dad yn dod adra mynd fatha, ffwc sy'n bod o'r plant ma. A dweud, nes i eisiau bach apple juice. Dwi'n mynd beth sy'n mynd ymlaen. A dweud, nes ti'n rhoi cider iddyn nhw, maen nhw'n pissed. So, mae hwnna'n thing yn America. Maen nhw'n galw just apple juice yn cider. A wedyn, mae cider yn hard cider. Fel hard lemonade. Anyway, mae o'n lyflu. Diolch yn fawr am wrando'r fy stori. Ag i Cath. Fagin diolch enfawr i Cath. Gobeithio bydd wedi licio'r galets na. Hero sorting off his Grange-town. Oedd Cath nath yn holiday ni. Oedden ni just yn eistedd ar y tren, diolch i Cath. A wedyn nath ni just rolio fewn. Athyn ni San Pancras. A cael y bwyd Japanese neisiad, da ni wedi cael potentially neisiach na gathon ni'n Japan. Lly ci'n deud bod yr katsu, na dim katsu, karage gore, mae di beth di blasu. Chi oeddech chi yn cael hwnna? So, yn St Pancras, right in the back, mae na fel restaurant gan bobl o Osaka sydd wedi cychwyn o fyny. Mae'n stunning fel proper, fel proper quick noodle bar. Bwyd, ni'n dechrau bwla wan. Nice. Just yn meddwl amdano fo, amazing. So, dyn ni di wneud y booze.
Mae'r booze yn neis. Da ni hanner awr i fewn, a dwi 2 can i fewn. Let's ride! Let's open the news. Dwi at least glas a hanner. Dwi'n licio hyn. 3 sheets to the wind, hogia. Hei! Byddai'n meddwl am hyn, ond fydd rhan fwy o quotes fi yn quotes o Master and Commander. Bad dog. That's seamanship. Bad, oh my god. Dwi'n really gobeithio bod na neb yn gwachod hwn ar ran. So... Okay, Dolby Vision, worth it. Oh, worth it. I ti gael gweld y stunt bobl na. I ti gael gweld eyebrows Frank Langella. Be mae Frank Langella yn neud? Mae'n actio gormod. Be ti'n licio di? Apparently, mae di listio hwn fel un o'i 3 ffefryn peth mae di rioed i wneud. O, mae yna bits yn efo, lle ti fel, mae hwn boi just yn gael, mae fel, ti'n pantomime villain, a mae'n fucking lyfio fo. He's having the time of his life. So, gadewch i ni neidio fe. So, chwarae teg, mae Bryn di bod yn Bryn di bod yn populatio do? Ti di bod yn populatio'r stories ma? Ti di bod yn popio fyny? Popio off. Trefnu, no. Good. Trefnu. Right, okay, mae na loads yna. Un o'n big ones ni ydy Twitter a Brazil. Pawb yn gwybod am Brazilian Twitter, dyna lle mae'r memes yn dod o, dyna lle mae'r fan accounts gore. Brazilian Twitter supposedly is no more, achos bo Elon Musk wedi gwrthod, dwi'n cedi mae rhywbeth along the lines of, mae na rhywbeth fel 6 far-right account Elon Musk in his yn ei ymgyrch quotes siarad rhydd wedi gwrthod banio nhw, a mae'r cwrt yn Brazil wedi deud ffain, nawn ni banio chi. Mae'r stories yn ymestyn o mae pawb yn Brazil yn mynd i Blue Sky i mae pawb yn Brazil yn iwsio VPNs i fel drowned efo. Yes, ti oedd wedi fflagio hon fyny. Da ni'n cymryd yn ganiataol bod Twitter ar y ffordd allan, dead and sinking platform. I ni, ond eto, mae dal yn masif, mae dal lle mae scum yr internet yn mynd i. It's literally a hive of scum and villainy. Wel, mae'r scum raig yna hefyd. Dyna beth yw. Dydy'r Cymraeg yn gwrthod dod off X. Dwi really ddim yn dall pam. Ond eto, sy'n un lle, rhywun peth ag yn Brazil, mae nhw wedi bildio, mae Brazilian Twitter yn gymuned, a mae'r cymuned yn ffragmentio, lle yw ti'n mynd wedyn, mae'r un peth, da ni wedi cael y broblem yma ar socials Cymraeg, yn do? Mae dal rhy anodd i'r general public, ac eich fod rhan o'r general public yn dweud, wel, dwi'n mysio byd i wneud fo Facebook, chwaith. So, a wedyn ti'n stuck wedyn, dweud. Ti'n gwybod byddio? Mae pawb yn... So, ddim just y gymuned sy'n ffragmentio. Yr bobl o fewn y gymuned, na i aros ar Facebook achos gwaith ac achos Rhwydwaith Menywod Cymru. It's the gift that keeps on giving. Dwi'n caru fo. Yn ei holl ogoniant, weirdness, dwi'n lyfio fo. Ond... Mae gweddill Facebook yn helhol o awgrymiadau hollol di-ddiddordeb. Ond be na i ffindio di, dwi yn... Ys na i log ymlaen i Facebook, mi fydd 80% o stuff dwi'n darllen yn Gymraeg. A mae hwnna'n masif gwahaniaeth i fi. Dyna lle oedd ti'n arfer... Mae fel Noson Can i Gymru. Lle oedd ti'n logio fewn i Twitter, a bys efo just yn... bobl Cymraeg yn hangio mas a cylaff. So, allai ddeall beth sy'n digwydd ydy bobl ddim gymaint ar Twitter agor, ond does na ddim un lle specific wyt ti'n mynd am. Cos mae bobl yn mynd i fynd, wel, mae cymuned geimio fi draw ar Twitch, mae cymuned Mari Kondo videos fi ar YouTube. Mae rhywbeth arall ar Discord, mae rhywbeth arall ar yma. Mae threads... Dwi'n gwybod sut wyt ti'n... Bryn, wyt ti ddim yn ymwneud â dim yn enw na. Cos mae Iest, ti di bod yn fwy threads, yn do. Mae threads, mis yn ôl, o threads o'n i fel, okay. Y cwpl o troi'n diwetha dwi di logio fewn iddo fo, mae'r algorithm wedi completely camddeall be dwi isio yno fo, a dwi just yn cael horrible stuff, like,
dim like mor extreme as ti cael ar Twitter, ond mae'r vibes off. Ie. I fi, ond eto, dwi'n man fo'n amal. Ie, mae rhaid bod o'i wneud efo pwy ti'n engage efo a pa bethau ti'n glicio o ran celonna a pa ti'n ail rannu. Am fod mae feed fi yn llawn stwff dylunio a ffotograffiaeth. Nice. A eich fod yn cymryd o hefyd mwy o di ar pwy dwi'n diadl o dilyn ar Instagram hefyd. Dwi'n siŵr, ond dwi'n cadw balans rhwng edrych ar hwnna a'r pobl dwi'n dilyn ar Mastodon. Ac hefyd oherwydd fod rhan fwy o bobl dwi'n dilyn ar threads rwan yn ffederatio allan i dwi'n gallu dechrau dilyn nhw ar cyfrif fi ar Mastodon. So ti'n gallu cael yr un i'n profiad, ie. Ond Sbwrdd o data export allan. Mae pyn bach yn pain in the ass oherwydd mae'r Mastodon server dwi arno fo, sef typo.social i wneud efo typography, maen nhw wedi blocio ddim wedi blocio threads, maen nhw wedi fully integreiddio a dweud da ni'n derbyn o, so dwi'n mynd cael profile pictures a lluniau, dwi'n just cael y text. Enwa, so mae o Heim efo Reddit. Ie, so mae'n neud fi deimlo fatha, os dwi'n dechrau dilyn hein i gyd yn fyma a eisiau just dilyn pawb o ddi ar Mastodon, ond eto fedri di mae'n matab yn ôl yn iawn eto chwaith. So, mi ddeith, ti'n meddwl? Definitely, mae Facebook, Meta, be bynnag, ar y ffordd i wneud o'n iawn, a mae'n edrych fatha fod nhw wir yn trio creu hwn i fod yr prif Mastodon instance sydd allan yna. So fydd pawb yn mynd i hwn ac yn trio denu pawb oddi ar Twitter iddo fo, a fydd pawb arall ar instances arall yn gallu integreiddio efo fo. Ond wrth gwrs mae pobl fatha'r un dwi arno fo yn dweud na, mel nawn ni byth 100% integreiddio efo nhw. So mae hynna'n pyn bach y boen, ond y peth ydy fod fedra i neidio o'r un dwi arno fo i un arall, fatha mae yna mastodon.design lle mae'r designers i gyd. A wedyn fyddai'n cael y lluniau a bob dim drwad. Ond dwi'n gwybod. Dwi'n play the long game. Gweld beth sy'n digwydd. Oherwydd o'na ddipyn o'n ni ar typo.social yn dweud eich bod y werth iddyn nhw ail edrach yn efo rwan. Gan fod ma threads i weld efo gymaint o designers a typographers a pobl fel na arno fo erbyn hyn. A wedyn, ond wrth gwrs mae Facebook yn ffwcio fo fyny ac yn dod allan efo'r newyddion fod nhw'n treinio i AI nhw i gyd ar dy manylion a bob dim ti'n postio, a wedyn yn seithi hynna yn y troed eto ac yn dweud, wel, os ti'n Australia, os ti'n Brydain, ti yn mynd i gael dysgreipio, mi fydd na opsiwn i optio allan yn diwedd. Ond mae'r EU wedi dweud na, ddech chi'n cael neud hyn. Fydd stwff ti wedi cael ei sgripio erbyn hynna, ti'n meddwl? Ond dyna pam dwi heb di postio yn byd ar Instagram ers hir. Na, ni'n meddwl. Oherwydd, dwi just ddim yn trystio nhw. Dwi just really ddim... So, ma'n nhw'n fatha fod nhw... Ti'n gweld nhw'n postio ar threads yn deud... Ie, da ni'n really trio'n galad i cael hwn y peth gorau da ni'n gallu. Ond yr un boi, beth yna fo da? Dechrau Moseri, ie. Adam Moseri. Adam Moseri. A fo sy'n rhedeg Instagram hefyd. Ac iddo fo, just dweud, mae eisiau treinio'r AI, mae'n bwysig i ni wneud, treinio'r AI ma ar y holl wybodaeth ma. Bwysig i chi. Tywod, mae'n un o heina eto lle sy'n ni'n dweud fatha, do'r opsiwn i fi dalu amdano fo, a wedyn, os ti'n talu amdano fo, dwi'n dweud, ti'n mynd cael dysgripio o gwbl. Dim dyna ma nhw isio, ma nhw isio data, ma nhw isio yr social graph, ma nhw isio'r cynnwys, ma nhw isio yr creadigrwydd i gyd, a gallu bwydo hwnna mewn i'w AI models nhw, a mewn i'r Gen AI. Mi welis o'n i'n postio i'n siar iddo chi welis i hysbyseb am Google Pixel hwnna lle o'n rwy'n di postio llun
Wel, sbyseb ar poster oedd o, dangos rhywun ar fi'n poster socials hun o'r Golden Gate, y Sydney Harbour Bridge a'r Sydney Opera House a falle. Ac oedd o'n dweud, let the AI write the social media post for you. A ti fatha, be yws dwi yn yr equation yma? Ond dyna pam maen nhw eisiau treinio. So maen nhw'n gallu mynd, write it in the voice of Bryn. What do Bryn's posts usually look like? Ond, mae gynnu nhw, mae feature ar threads, lle, wel, i fynd yn ôl, mewn bach, ar Mastodon, pam ti'n postio llun, maen nhw'n really licio chdi i fod yn inclusive a reid alt tags ar y llun ti'n postio, so mae pobl dall yn gallu gweld, be di'r llun sydd wedi cael ei postio. Beth dan threads, y beth dan threads, ydy wneud o auto-tagio fo iddo chdi. A ti'n gallu gweld, ydy o di wneud o'n iawn. So ti'n mynd gorfod teipio fewn bob dim sydd yn y llun. Cos o'n i'n meddwl, wyt ti'n treinio... Ar Mastodon? Na. So, ond dyna sy'n dda amdan fod threads efo'r AI yn y cefndir, fod o'n gallu neud y pethau bach ma. So mae hynna'n un peth sy'n dda amdano fo, ond... Lle mae'r data na mynd, ar y funud di'r stwff i fyny at y pwynt yma heb di cael ei sgripio, ond ys neb y coelio nhw. Swn i ddim, na. So, ond os nhw'n cario mlaen reid fod yn fwy transparent ag yn deud, da ni defnyddio yr open source thing ma allan o fyma sydd wedi greu. Dyna sydd da ni'n tagio lluniau chi ac falle am fod da ni ddim yn sgripio'r lluniau da ni rwan yn tagio, dydy o'n fatha loop peth, ond y peth ydy mae Meta Facebook wedi bod yn gwmni ffocedig ers blynyddoedd. So beth ti fod i wneud efo nhw de? Dyna beth i pob pennod o'r show ma, really. Bryn, does a ddim ond o fo'n apelio i ti ddod nôl i cysylltu i iwsio pethau fel un? I iwsio rhwydweithiau? Nope. Na. Nope. Be wyt ti'n teimlo? Dim diolch. Os oes ni'n gallu cael gwared o WhatsApp, swn i'n hapus dros ben. Ond yn anffodus, mae teulu ti'n caru ti. Mae Facebook yn sgripio data dy deulu di. Mae pawb yn mynd i wneud phone calls dros o fyd, a dwi fel, ydych chi'n insane? A beth sy'n waith hefyd ydy, mae pobl yn siarad video calls trwy fo, ti'n fatha, mae hwn yn shit, okay? Oh my god, mae'r safon yn awful. Mae'r ddau yn ni efo iPhone, so just FaceTime fi, okay? Ond dyna beth ydy, dwi'n gwybod bod y gair bod FaceTime rhywun yn swnio'n fucking stupid, ond dyna mae Apple di galw fo, so let's just get on with it. Mae'r gair WhatsApp yn ffocedig, pan mae'n gweld enw'r app yna. The fuck is this? Yeah. A wedyn mae wedi cael ei Frankensteinio mewn i ryw bullshit i busnesol gallu neud stwff efo. Mae nhw gyd efo click button nhw'n yn deud, follow us on WhatsApp so we can post shit on your phone. Ys ti eisiau logio fewn i Facebook neu logio fewn i Instagram, dydyn nhw ddim yn textio ti, mae nhw'n WhatsAppio chdi, efo cod a stwff, a dwi fel... Not interested. Please, peidiwch. Beth sydd hefyd yn hwnna di, mae pob yn creu grŵp, a wedyn ti fatha, fuck's sake, wedyn, be ydy'r reolau sort of social rules ar gyfer pryd mae'n iawn i chdi gadael Facebook groups, a ti wedyn, mae'n lefel arall o anxiety wedyn ar ben hynna, wedyn ti ar ryw WhatsApp group teuluol, a mae bob un fucking hun yn cael ei yrru gwmpas dwsin o weithiau. Wedyn mae da anti di... Ti'n swnio'n flin? Pa dy gadael Bryn blin allan? Chdi a ddagor o drws. Don't mean assy. Oh no, he's, oh god, he's here. Prod the bear. Mae da anti di wedyn yn dweud, ges i yr e-bost yma, so dwi'n gyrraedd ymlaen i chi, a ti'n dweud, fuck off anti, mae'n reswm dwi'n di siarad o'ch ti'n blynyddoedd. So just fuck you off. Oh, man. Na, dwi'n lyfio antis fi gyd. Write me a letter, and I'll send a sealed envelope back. Mi nes ti eisiau actually cael touch o fi gyda llythyr i fi. Os gen ti'n cyfeiriad i ar ei llythyr i fi, then amlwg da ni'n angen siarad hyn aml. Right on, brother.
Dwi ddim eisiau bod ni'n trafod mwy o Elon Musk illegal. Ar y pwynt meta AI stwff ma, mi nes i glwad ar restr e-bost Open Rights Group. Do. Sy'n geiriad gan friend of the show, Jim Killock, amdan yr ymdrech maen nhw'n neud efo stwff meta AI. Maen nhw am cyhoeddi manylion ar sut mae optio allan o'r data scrape. So bydd heina yn y show notes. Hwna oedd y gyntaf i fi glwad amdano fo pam nes ti postio hwnna a wedyn nes i edrych ar y newyddion amdano fo. A dwi dal yn methu gwir wneud synnwyr allan fo. So oedd Meta fynd i'r... So i'r ICO dweud, da ni'n kind of planio wneud hyn. Mae'r ICO yn mynd, really? A mae Meta wedyn yn mynd oedd da ni cydweithio efo'r ICO. Oli Meta gret da ni. A beth ydy, di'r ICO ddim really efo'r manpower i gallu fod yn fatha mynd yn really gry efo Meta. Chos peth ydy, so oedd GDPR allan ac oedd yna andros o beth da, chos be gyn ti oedd 28 Data Protection Authority sydd yn amddiffyn hawliau 400 miliwn o bobl i gyd dod at ei gilydd a deud i gallu sefyll i fyny efo'i gilydd a deud i Facebook a deud i Google, hey, what the fuck are you doing? Gret. Ers Brexit wan, mae Brydain wan yn wlad os dwi'n cofyn iawn 70 miliwn o bobl ish, let's say. So di'r ICO Give or take. Peth ydi hefyd, dydi'r ICO ddim andros o fawr, chos beth ddigwyddodd ar ôl i GDPR ddod allan, nath yr consulting companies i gyd mynd, hei, beth da ni angen ydi lot o arbenigwyr ma sydd yn gwybod beth i GDPR o feddwl. Lle fydd ni ffidio arbenigwyr fel ma? Yr ICO. Hei, person sy'n gweithio i'r ICO sydd i sgwennu'r GDPR. Wyt ti isio cash? Wyt ti isio'r pres i gyd? Beth ti'n fel pres i gyd? Beth ti'n gadw dal i wan? 60-70 mil o flwyddyn? Be mynd i roi hwnna chdi fel signing on bonus? O'n dweud, diddorol, oce. So, mae gen ti dy Deloitte, dy EYs, dy KPMGs, a'r cwmnïau mae gyd wedyn jyst i mynd a jyst i hairio'r experts ma. So, sgyn yr ICO ddim really a bandwidth i actually gallu dal cwmnïau yma yn atebol i be maen nhw'n trio wneud. So, mae gyn Meta fwy o twrnead yn Brydain na sgyn yr ICO staff. A bai pwydio Nick Clegg. Na pa. So mae... Sy'n ddifferth eisiau lawr y tangent? Ethyn ni lawr y tangent yma achos da ni'n rhoi gormod amser i hwn bob episod achos da ni byth yn mynd i ddatrys o'n eich dan. Mae werth cael look trwy stwff yr OAG os da chi fod diddordeb yn y mater. Mae nhw'n trio dangos, chos peth ydi hefyd, mae'r Undeb Ewropeaidd wedi pasio ac mae nhw'n ar y fi yn adoptio yn yr gledydd unigolion reola newydd ar be mae AIs yn gallu neud a dydy Brydain heb di really mynd lawr yr un ffordd in terms of trio pasio deddfa i neud efo hynna. So mae'r ICO yn trio dal i fyny efo apply o'r un general principles i prosesu data personol a fel really sy'n mae'r Undeb Ewropeaidd yn neud o. Ond sgyn nhw'n really eto ddim y bandwidth a dydy yr llywodraeth yn Brydain ddim really i weld yn meddwl bod regulate AIs yn priority. So, os mae Facebook yn gallu cael bach o march ar beth sy'n mynd ymlaen ac actually neud pethau cyn i'r banhammer ddod i lawr, then maen nhw'n mynd i wneud gyn cymaint o'n nhw'n gallu. So mae grwps fel yr Open Rights Group wedi bod yn mynd ers dyddiau cynnar y wen. Maen nhw'n criw. Ti'n teimlo fel maen nhw'r math o bobl sydd wedi bod ar yr internet ers erioed ac yn dweud, dyn ni'n cofio
sut o stuff yn arfer bod. A mae'r ffaith bod ti ddim... Mae nhw'n edrych ar pethau fatha'r hawliau digidol, preifatrwydd data, mae nhw'n fod diddordeb mewn. So hwn yn rhywbeth oedd yn Gaerdydd yn ystod rei o'r matches mawr rhwngwladol, oedd yr syniad o'n neud facial recognition ar... mae nhw'n obsessed efo fo'n Gaerdydd. A'r syniad bod a be di'r be sy'n digwydd os mae hwn yn cam ddeud na bod chdi di rhywun arall sydd di digwydd lot fawr a hefyd wyt ti actually wedi so ti di est ti jail am burglary fine ond di'n meddwl bod ti actually yn meddwl di mynd i Sir David Centre efo'r amcan i dwy'n pethau. O'n nhw hefyd yn edrych yn diweddar ar y stwff e-visas i wneud efo symud o'r wrth cael papur i cael bod yn gyd ar y cyfrifiadur. A mae'n broblema mawr efo'r system yna. So mae werth cael darllen trwy campaigns nhw. Mae nhw'n rhoi lot o fatha call to actions ar siarad efo MPs a bachu. So, a mae Jim yn gret o fwy. Mae'n Gymro hefyd. Mae o ymgyrchu mae wedi bod yn ymgyrchu efo'r stwff yma ers gybelliad a dwi'n cofio so mae o really werth amser werth sylwydd o. Os na dyna di'r prif bethau dyn ni'n wynebu fel bobl gwyn yn y gorllewin allwn ni ddim hyd yn oed dychmygu beth sy'n digwydd yn y dwyrain canol. Dwi'n really... Da ni wedi bod yn ystyried ydy hwn yn rhywbeth da ni eisiau siarad amdan angen siarad amdan ar yr Haclediad. Ac yn teimlo bod nhw. Heddiw ma, so da ni'n recordio ar Medi'r 4/15 a ddoi ymosodiad ar pages yn y dwyrain canol a rwan ymosodiad ar walkie-talkies. Mae'r scale yr ymosodiadau yma yn nuts. O'n i'n darllen o ddoi ac o'n i just ddim yn deall. So mae hwn yn mae'n teimlo fel Mossad clasur o... I mi mae'n bwysig hefyd emphasisio. Dyn ni'n gwybod. Does a neb di hawlio mae na nhw nath neud o mae'r Israelis mae'n fatha da ni'n siarad amdano fo. Mae CNN a rhai outlets newyddion wedi adrodd taw Israel sy'n tu ôl a fel ti wedi dweud mae gyn Mossad hanas o cymeryd allan pobl efo ffordd symudol sydd wedi cael tampro fo achos mae'r hanes yn unwaith eto byddwn ni'n jocian cynt bod ni mewn pennod 24 a mae hwn 100% yn mae'n teimlo fel surely mae hwn yn rhywbeth ti'n neud fyny mae nhw wedi setio fyny gwneithurwyr yn Taiwan oedd wedi badjo oedd wedi sybletio i technoleg i cwmni yn dwi eisiau deud Bulgaria Hungary a mae'r cwmni ma'n Hungary ydi diflannu completely so beth sydd yn andros o beth ydy mae'r technoleg wedi mynd i'r ffactri mae'r ffactri wedyn mae'r batch penodol wedi mynd i'r Lebanon ac wedi cael pico fyny cael ddefnyddio gan Hezbollah a rhywsut neu gilydd a sy'n neb yn gwybod yn union sut eto i wneud bod nhw wedi bod explosives arno nhw a bod nhw wedi cael trigger ar un pryd neu bod yna rhyw fath o battery tampering a bod yna cod arbennig wedi ei gyrru iddyn nhw a mae hwnna yn wedi chosi i'r pethau yma ffrwydro. Mae o'n ond dim just batteries yw, mae hyn yn ffrwydron o fewn o'r tampering i ryw tanio fo. Tu mewn iddo fo dweud. Ie, so dwi'n gwybod os bod nhw di rhoi overvoltio'r batteries a bod y batteries di chwthu fyny. Chos mae hynna'n gallu digwydd a mae yna hanes o beth ond mae yna reports di ddod allan do'n dweud fod yna berson di pigo fyny, di edrach arno fo, gweld prif oedd o'n nabod yn dod i fyny arno fo, a wedyn nath o ffrwydro a nath i law o chwthu off do. Mae'r fideos yn
Dwi heb di edrych. Ond terroristiaeth ydy hwn. Da ni wedi cael y sgwrs yma o blaen. Dydy un ochr ddim yn terrorist o'r llall ddim. Mae hwn yn wirioneddol yw specifically achosi braw, dychryn, dinistyr, poen. A beth sy'n... Hwn ydy'r peth ydy yr syniad bod, di illa bod nhw yn dwylo pobl sydd rhannol efo Hezbollah ac ond eto fel ti'n deud mae'na pobl o gwmpas nhw. Mae'na blant o gwmpas. O'n ein y ddau mewn siopa bwyd a bachu fatha ganol Morrison's dyda, just yn ôl siopa'r nos ar Dimichar. A mae'r peth wedi chwthu fyny mewn crowd o bobl. Mae hyn yn rhywbeth... Wel, y rheswm mae gennyn nhw pages ydy achos bod spyware anhygoel o gymleth wedi rhoi ar ffôns. A mae hwnna'n dychryllid yn y ffaith bod y gallu bodoli bod nhw'n gallu dilyn yr trail digon manwl i gallu bod eitha sicr bod y dyfeisiadau mae'n mynd i endio fyny yn dwylo pobl penodol ac bod nhw wedyn yn gallu ymosod. A beth sy'n ddiddorol di sy'n edrych ar strwythyr rhyfela ac y syniad ytha be ti yn trio neud ydy ti'n amharu ar y gallu i'r gelyn communicatio fe gilydd a wedyn ti'n cymeryd allan hefyd yr pobl sy'n charge wedyn ti wedyn yn gallu cychwyn y ground assault wedyn a sgyn neb y ffordd o gallu communicatio fyny'r chain chys dos a ddim ffordd saff iddyn nhw'n neud beth yna. Ond brwydro di hwn a dydy rhyfel ddim fel da ni wedi gweld yn Gaza, dydy o ddim yn gyfyngedig i front lines rhagor. A mae o'n... Hwn ydy'r problem. Effernol. Da ni wedi trafod ydy hwn yn bwnc i ni. Mae yn bwnc, cos da ni'n humans. A da ni, mae'r rhaglen yma yn aml iawn yn neud cyn humans. Y pethau da ni'n gallu neud i'n gilydd. O'r pethau da ni'n gallu neud hefo'n gilydd. Mae'r reola'n gweithio'n gret pan mae'r ddau ochr yn cytuno i gweithio ar y ryfelad ydy. Ond dwi'n meddwl bod yr un ochr yn neud. Dwi'n mynd i ddigwydd. Mae pethau fel hyn ar y ddwy ochr. Does dim gobaith. Na, maen nhw sawd dwan yn yr asymmetry ma a'r pobl yn y canol sydd yn mynd i cael ei ddal. Dinistyr ydy'r unig beth sy'n dod o pethau fel hyn. Ond bod y technoleg a'r cymlethdod o sut mod i cael ei wneud yn frawychus. Nwn ni ddim aros ar hon gormod, jyst bod ni'n gwybod dwi'n mynd i ddeud... Stori technoleg really effed up ydy o ac fod mae jyst yn mynd i greu mwy a mwy o drafferthion a mae'r asgell yn Israel i weld fatha fod nhw yn pwysio yn gletach os na nhw dio i just creu o just i genocide i weipio fo i weipio Palestina. Dwi'n gwybod fod Hezbollah wedi cyhoeddi dyna un o'i things nhw i gael gwarad cael gwarad o Israel yn gyma'n gwbl ac a Hamas hefyd wedi weipio'r whole lot allan. Cael gwarad o'r gwlad Israel, maen nhw'n dweud... A'r pobl hefyd. Mae geith y pobl sydd wedi dod yna fynd yn ôl i lle maen nhw wedi dod o, ond geith y pobl sy'n reiddiol o yma aros. Dyna maen nhw wedi dweud. A dyna sydd oedd i cyn ffocin Prydain a Ffrainc ffwcio'r lle i fyny yn dechrau'r ganrif dwytha. Mae just yn batshit crazy. Mae'n gymaint mwy gyda gallwn ni am gyffred. Ydy. Ond mae hawl Palestiniaid i fyw dwi'n cedi yn undeniable. As ga i ddeud. Peth hefyd ydy, mae nhw'n cael ei ddefnyddio fel pawns i ryw radda gan y ddau ochr sy'n mynd i Hamas a Hezbollah sydd yn agents o Iran yn yr ardal a'r syniad bod nhw'n i ryw radda yn trapio'r pobl yn y system yna sydd y wedyn yn cael yn endio fyny mewn sefyllfa lle maen nhw
ac ei ddal yn y crossfire. Mae'n un arall o'r sefyllfaoedd yna lle mae just rhy fawr i bren un person am wybodus fel fi i gymryd, i amgyffred. Achos wyt ti yn manghalon ni yn torri dros bobl yr ardal, pwy bynnag ydyn nhw, sydd wedi colli bobl. Mae Palestiniaid yn cael hi be di'r gair proportionally gymaint yn waith oherwydd y ffordd maen nhw'n cael i trin. Dwi wedi yfed stupid amount o cider, nid fi yw'r person i siarad amdan hyn, ond ti'n gwybod pan mae dy galon di hefo bobl a ti'n gweld rhieni a'i colled a ti'n gweld dinistyr ar y sgêl ti'n methu hyd yn oed am gyffred yr degau o filoedd. Be oedd y niferoedd o 30,000 o bobl? Wedi mynd, plant, bychan, babis, ysbytau, does dim byd yn sanctaidd i beidio gael ei ddinistrio, a mae'n just ti'n yn gallu neud, ti'n yn gallu helpu, ti'n gallu cyfrannu, ti'n gallu rhoi arian, ond ti'n yn gallu newid, achos mae hwn gymaint yn fwy, a anyway, mae gymaint yn fwy na Stupid Tech Podcast Cymraeg yn gallu handlo, sorry. I ddod yn un ôl i'r technoleg, nes i rannu efo chi darn o NotebookLM o'n i wedi rhoi at y gilydd. Oce, cer di arweiniad i ar hon, cos mae hwn yn ffantastig. So, NotebookLM ydy lle i gasglu nodiadau mae o gwmpas ers dipyn Google Notebook dwi'n meddwl oedd enw fo cynt, a wan mae o NotebookLM oherwydd mae yna AI smarts yn efo. So da chi'n dod a gwybodaeth o'r o ran text, PDFs sy'n cynnwys text, ddim lluniau i fewn i hwn, fydwch chi reid URLs i fewn yn efo. So be nes i un o'r notebooks dwi wedi creu ydy dod â Wikipedia articles sydd ddim yn 100% accurate bob tro, fel da ni'n gwybod. Yn gyffredinol yn... Ie, ond mae o'n rhywbeth hawdd i ddod i gael just y syniad mawr dros pethau. So, mae'n agor y drws. Nes i reid Wikipedia articles ar Israel, nhw'n cofio efo Palestine, yr hanas, yr ardal i gyd, yr gwledydd eraill o gwmpas o i fewn yn efo. A wedyn be mae'n adael chdi wneud ydy gofyn cwestiynau i'r notebook ma amdan, a mae mond yn cyfeirio at bob dim y gwybodaeth ti di reid i fewn yn efo. So mae o'n AI trained ar y gwybodaeth ti'n reid i fewn. Dio ddim yn neud shit fyny. Edrych ar yr disclaimer. Ie, mae o'n dweud reit yn gwybod. So mae'n reid awgrymiad i chdi amdan be i ofyn yn efo. So ti'n clicio yma, yr awgrymiad sydd fyma di. Explain the political climate in the Ottoman Empire leading up to the 1913 coup d'etat. Highlighting tensions between the Committee of Union, Progress ac yn y blaen. So ti'n gofyn cwestiynau fel yma, ateb chdi nôl allan o'r gwybodaeth. Ond darn mwyaf crazy amdano fo ydy fod o yn creu mini podcast i chi efo'r 2 person. So nes i wrando ar yr un yma. Ac o'na darn yn efo. So mae'r voice generation yn dda iawn. Ac yn swnio fel y weird dead voice na mae lot o professional podcasters American yn defnyddio. Ond oedd yna rhywbeth off. Oedd. Mae'n just slight. Mae'n weird, ond y brawddegau nhw'n defnyddio, a'r ffordd yr gwybodaeth yn cael ei gyflwyno, oedden nhw ddim fel petai darnau gwahanol y podcast yma yn llifo fewn i'w gilydd. Doedden nhw ddim yn referensio nôl. Ie. Oedd o'n mynd i sens. Oedd o'n neidio weithiau. Ie, oedd o'n mynd i... Gaf i chwarae darn, na i drio gael Bryn, na i reid hwn i fewn yn y podcast yn iawn. Na i weld os wneud Bryn glod o'n fod sgynna fi, dwi wedi routio'r audio. Na, fine. Ond gan i weld. All right, so you're ready to dive into the thick of it, huh? Want to understand what's really going on with Israel? Go beyond those quick headlines, right? I get it. And honestly,
There's no better place to start than with some good old Wikipedia. We've got articles stacked high here about Israel itself, obviously, but also the areas it controls, and two of its neighbors, Lebanon and Syria. No skimming the surface today, we're going deep. Love it. It's about connecting those dots, the geography, history, the politics. It all plays a part in how a place becomes what it is. You hit the nail on the head. And when you look at Israel, even just on a map, it's a place begging to be explored further. It's tiny, but packed with geographical variety. Talk about a feast for the eyes. Ond dyna sut mae corporate podcasts yn swnio. So ma' nhw'n defnyddio lot o'r geiriau fatha'n hit the nail on the head. Ma' nhw di sgripio corporate training videos doth i'm henni. Ma' nhw'n taflu lot o'r pethau bach yna i fewn yn efo i wneud o fwy human-like. Diddorol. A'r bounsio nôl ymlaen rhwng y ddau host. Ond mae'r voice generation yn spooky. A mute i nawn, mae o'n swnio'n eitha soulless, dos o ddim... Ond fel na dwi'n teimlo mae rhan fwyaf o podcasts American yn swnio fel na. Just i ddeud, Sioned, ar ôl i fi rando ar yr un yma, oedd yn para chwarter awr, neu mi nes i roed yr un oedd chdi di argymell, sydd ti'n mynd i argymell wedyn i fewn You're Wrong About podcast. Ac o'n i methu tynnu'n hyn allan o'n meddwl na fod nhw'n AI generated. O'n i really, oedd i lleisio nhw mor... Mae cyflwynydd You're Wrong About, mae hi yn kind of just... Mae bach o... Dwi'n credu bod hi'n neud bach o stand-up, mae persona hi yn... Wel, tam yn bach yn vapid, tam yn bach fel... Mae nhw'n teimlo i fi bod nhw'n gweithio off scripts, mae nhw'n di sgript. So, Will, da ni di gweld... So, obviously, dyna be ydy'r AI. Dyna'r AI neud. So, dwi'n teimlo dda, mae o'n... Lle mae hwn... Da ni heb di sgriptio hwn o gwbl. Mae hwn i gyd yn... This is off the dome, baby! Sorry, hang on. Byswn i di mynd mlaen gymaint amdan tri esbonio'r Palestinian. Sorry, hang on, nes i gael y lein yn rong o'na. Gwyd i'n treo lein yn eto. Take it off. Yes. Mark it. Okay. Mae'n gyd i wneud i fyny off top y benod ni, da ni siarad bullshit. Hwna di shtick yr thing ma da. Wel, mae'n dangos bod ni'n humans. Wel, o depend. Wel, podcast ti licio i gyd, dwi'n eitha sicr, mae 99% o'n nhw... Humans. Humans sy'n siarad off the top of the head. Ti'n teimlo oedd nhw actually... Dyna yw fy jam, Fedra chdi ddim... So mae pobl wedi bod yn gofyn i fi sut i actually neud podcast sydd yn actually yn para ac yn rhywbeth. A ni'n deud y peth ydi... Ydy pobl wedi bod yn gofyn i ti am hynna? O, wirioneddol. Wirioneddol. A deud, fedra chdi ddim... Fedra chdi ddim dod ato fo i fynd rhywbeth o cynicism. Mae haid iddo fo fod yn rhywbeth ti genuinely actually fod i ddordab mewn. A dim guests? O, mae'n guests yn gweithio, so mae'n chdi fod yn ofalus efo pwyntio nhw, bod nhw'n dod i fewn efo'r un general vibes. I mean, da ni cael y guest mwy i fi gofio o Gav Murphy. Ie, ond oedd hi'n deep yn lockdown, ac oedd o ar gael. Nath hwnna jelio fewn i'r... Ond un dolyg, pan fydd Suburban Commando yn dod ar gael, gawn ni o'n... O, ie. Ond y pwynt ydi... Mae nhw'n, eto, ti'n dod i'r pobl efo'r un passion i fewn i'r peth, a ti'n cael, mae nhw'n gallu dod i fewn. Dyna pan dwi'n licio How Did This Get Made lot, ydy pan mae nhw'n dod â pobl yn ôl i mewn, sydd yn approachio o'r un faint egni sgyn nhw, a mae nhw'n dod i fewn, mae nhw'n actually nipyn o hwn i'r yndau. Lle mae lot o stwff ma, ti'n gryndo ar... audiobook ti basically gryndo i. Yeah. A dyna di'r lot o stwff yma di audiobooks dyn nhw, just so o'n i'n mynd i cynhadledd ac nath o ofyn i fi fysa ti bod ar panel yn y cynhadledd a mi'n dweud a mae'n dweud so hwn di'r cwestiwn o'n i ofyn i chdi a wedyn so os nei di sgwennu dy atab di gyrru fo'i fewn iddyn ni nhw'n i jecio fo a wedyn gyd i ddarllen dy atab allan ni fatha o'n i'n gwachod wedyn rhai o'r events wedyn yn fatha oh shit mae'r whole thing ma'n scripted a ni fatha so o'n i'n gwachod digwyddiad rhwng dau person o'n i fatha
forced witty banter rhwng y ddau. A ti fatha, Mae'n game gret yn improv o'r enw That's right, Jim. Lle ti'n gorau fatha bod yn fatha QVC host. So mae'n un yn deud fatha, hwn di'r widget XL. A mae'n dweud, That's right, Jim. A dyma rei o'r features o'r widget XL. Hwn di favourite feature fi, Jim. Be ti'n meddwl, Jim? Ti'n iawn, Jim. A ti'n dod i fyny efo'r egni na, a dyna di lot o'r fatha'r podcast, a dyma ben eitho creu y thing ma di yr un un egni. Ond ie, mae'r egni yna. Dwi'n licio bod hwn yn swnio'n fake a weird achos mae'n helpu fi. Ond y rheswm nes i ddod at hwn ydi oherwydd gynnau blant yn ysgol sydd ddim yn ffeindio bob dim maen nhw'n ddysgu yn ysgol yn ddiddorol. Mae rei plant yn mynd i cydarllan. So be nes i oedd casglu study notes of mice and men oedd i ar gwefannau wahanol a llwytho fo i fewn i hwn. So maen nhw'n dod i fyny efo podcast 10 munud yn crynhoi ac yn mynd drost be di syniadau tu ôl i'r llyfr John Steinbeck. A wedyn ti'n gallu gofyn cwestiynau, a dwi'n ffeindio hwn eich yn ffordd haws i lot o blant gallu mynd i fewn iddo fo a gofyn accessibility, cwestiynau. Yndi, oherwydd dydy gweld pentwr o text o flaen rei plant. Just fatha, mae hwnna'n fatha wal frics o'i flaen i gwyneba nhw. O'n i'n meddwl am hyn eto ddiweddar yr ystyried Shakespeare. A'r syniad o, dwi'n cofio, Mrs McDermott yn Ysgol Brynrefal yn darllen Julius Caesar i ni. Ac, diawledig o peth shit i'r ynddi. A oedd o fatha, oedd o'n ni wedyn yn, oedd fatha, rei, Bryn, cariad i ymlaen. A ti fatha, dwi'n 16 a dwi'n really gwybod sut i actually neud hwn yn iawn. A so neb efo diddordeb, nes i weld, a dwi wedi siarad amdano hyn o'r blaen, gath y Guardian neud y 1 minute, fatha monologues ma. A dda gyn ti Damien Lewis yn neud Mark Antony o Julius Caesar. Ac, oh my god, o hwnna'n andros o beth. Swn i wedi gweld hwnna pan o'n i'n 16, swn i wedi bod yn anhygol i fi. So dwi'n gweld beth i'n feddwl fatha'r y syniad ma o defnyddio'r technoleg i creu study aids sydd tu allan i'r patrwm arferol. Stwff fysa chdi methu cynhyrchu'n masnachol, chys dos am igon o farchnad yna i gallu ariannu fo. So os ti'n gallu cael AI i greu y cynnwys, mae hwnna'n gret. Ond, yr ochr arall yna fo, di'n eisiau bod nhw ac sy'n ddefnyddio ar gyfer dysgu, ddim just i cael yr atab a bod nhw'n just yn copio'r atab a hwnna'n di'r ochr arall yna fo. Wel, mewn arholiad, fydd rhaid i chdi fod yn gwybod amdano fo. Ac os ti'n ffeindio'r llyfr, neu be bynnag ydi o, yn anodd i gael ei mewn i, a fod na rhywbeth yn drip-feidio chdi, so fod gen ti rhyw fath o syniad cyn i chdi fynd i fewn i'r dosbarth na, a dwi'n dall be maen nhw'n siarad amdano rhan. Dwi'n gallu dilyn, mae na rhyw sbardyn, rhywbeth i glicio nhw off. Absolutely. Mae werth o. Mae hwn yn enghraifft anhygol bod nath ni siarad amdan hwn 2 fis yn ôl, lle mis yn ôl, dwi'n cofio, lle oedd nhw'n neud demo yn fo yn Google I.O. ac o'n i'n blown away adag yna. Ac, ond y wahaniaeth, beth sydd i ddod i hwn ydy, wrth gwrs, pam mae'r podcast yn chwarae, yr enghraifft nath nhw ddangos oedd pan mae'r podcast yn chwarae, ti'n gallu interruptio nhw efo cwestiwn, a maen nhw'n dweud, we've got a question from a listener here. And dwi'n gwybod os dwi'n delighted neu'n freaked out. Ti'n cyfarwyddo nhw lawr lôn tisio nhw fynd lawr, lle ar y funud maen nhw'n cymryd y gwybodaeth na a jyst yn creu sgwrs. Ond ti'n gallu deletio'r sgwrs maen nhw wedi gael gynta ac ail-generate fo ac i di pyn bach o wahanol. Dwi'n meddwl dylen ni skipio yr Apple
stwff. Apple's shiny stuff. Apple di cael stuff newydd. Ond mae'r hearing aids, mae'r ffaith bod nhw rwan yn cyfri fel over-the-counter hearing aids yn greu. Yr AirPods newydd ydy'r peth mwyaf. So, unwaith gawn ni reviews call am heina, bod fydd y technoleg yna ddim yn dod yn efo tan mis nesa, dwi'n meddwl. So, gawn ni glwad amdan hynna pan fydd digwydd. Ond mae genna ni un par o heina yma, so gawn ni weld. Ond dim rei fi dyn nhw. So gawn ni weld. Mae'r clystia sydd yn cael ei ddefnyddio ar gyfer heina yn clystia da iawn yn barod. So, gawn ni weld. Ond gai just chwarae hwn I chdi am eiler. Bryn, Sioned, here we go. Ready to set sail on a deep dive into one of Hollywood's most notorious shipwrecks. Let's weigh anchor and chart a course through the turbulent waters of Cutthroat Island. We're talking about the 1995 pirate epic that, on paper, should have been a blockbuster. Instead, it became a cautionary tale, a landmark case of how not to make a movie. I mean, yes. Dyna'n ddefnydd perffaith. Dwi eisiau un o'r rhain ar gyfer pob un o'n ffilms dwi ddim wneud. To bed, let ni just outsourcio'r whole thing. I mean, gen I just roed awr nesa gynnwys y bobl i'r boys yna. Maen nhw'n swnio lot mwy proffesiynol na bys yn ei bydd. Ar y nodyn yna. A maen nhw di yfad lot llai na ni. Dwi'n cedi na'r messy human juices ma ydy'r secret sauce. Scripted. Wel, yn I chi... Secret human juices. Ochr arall i'r human juices yma. We set sail for Cutthroat Island! Put your backs into it. Why don't you row? Why don't you swim? We can't leave yet, Captain. We haven't put enough food on board. We need less mouths. I really think that from now on we should be partners. 50-50. 60-40. I find myself being fired upon by an entire ship! Give me the map. Give me a kiss first. Come to seek my treasure, have you? Let's finish this. Embrace! Open fire! This historical box office flop is surprisingly underrated, meddai un o'r sources mae Iestyn wedi rhoi fewn i'r AI podcast yna. Dwi'n anghytuno. Mae Cutthroat Island yn rated, a mae pawb not underrated. Very, very accurately rated. Yes, accurately rated as being ofnadwy. Guys, nathon ni wylio Cutthroat Island fel bod chi ddim yn gorod wneud mwyn I ni barhau ar ein thema ni o flops morwrol, ond ddim flops morwrol cos oedd Master and Commander ddim yn flop, oedd o just ddim digon llwyddiannus I gael okay, mae hwnna'n brifo da ni di dod I fyd y Môr-BADron. Mae hi yn International Talk Like a Pirate Day heddiw. Pan ddoth hwn fyny ar y rhestr, Iestyn yn awgrymu well, obviously, mae pawb yn gwybod na Medi 19 wedi International Talk Like a Pirate Day. Wrth gwrs. Drych yn ni fel rhyw fath o'r rhaglen sydd wedi sgriptio fel ein llawn. Mae o'n dyddiadur fi pob blwyddyn. Well bod o. So, Cutthroat Island. Yr unig beth o'n i'n gwybod am Cutthroat Island cynt ydi, mae wedi dod fyny mewn cwpl o video essays fel tangentially, dyma pam doedd neb yn neud ffilmiau morwrol am like, yr 20 mlynedd cyn 10 mlynedd cyn Pirates of the Caribbean yn sylfaenol. Dyna gyd dwi'n gwybod amdano fo.
Dwi hefyd yn gwybod, mae yna bach o misogynistic reporting amdan. Wel, wrth gwrs, beth ydych chi'n cael pan ydych chi'n rhoi menyw yn seren ffilm fel hyn. Yes, ti oedd ydi rhoi o'r rhestr, oedd na rhywbeth ydi wneud i ti feddwl, hwn di'r bad boy, hwn di'r un dan isio? Oedd na cyfuniad o bethau oherwydd oherwydd i bob tro wedi eisiau gweld o. Ac o'n i fatha, ydy o'n mynd i fod yn shit, ydy o'n mynd i fod yn dda, am bod mae pawb yn dweud fod o'n shit, ond mae'n edrach y dda. Ac o hefyd, oherwydd fod wedi cael restoration yn ddiweddar, o'n i really eisiau gweld o mwy, ac hefyd, oherwydd fod Beetlejuice allan, ac oedd Gina Davis yn hwn, oedd o'n fitting thing. Okay. Ond, ia... Bryn, oedd y ti di gwylio fel blaen? Na, erioed. Ti'n gwybod amdano fo, neu byd fel na? Na, ar ôl meddwl amdano fo, dwi'n meddwl o'n i wedi gweld yr golygfa efo hi'n neidio trwy'r siopa na a trwy fel Matthew Modine ar y coech. So dwi'n meddwl wedi gweld y sequence yna o'r blaen mewn fath o'r documentary. O'n i drwy hwnna yn ysmaen, cys hai fi ddeud, am ffilm y Steward Sais god-awful, mae rhai o'r stunts yn top tier arbennig. A'r gwaith ffrwydro, arddderchog. Boom, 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 boom. Mae pob ffrwydro rwy ti'n gweld yn huge a go iawn. OTT. Mae yna berson VFX yn efo, ond dwi'n eitha hyderus bod yr explosions ddim yn VFX. Neu, lot onyn nhw. Lot onyn nhw. Un o'r pethau dwi'n darllen fan hyn, mae yna kind of cwpl o erthyglau sydd wedi bod yn mynd fod run-throughs. Mae nhw'n kind of deud, right, oedd hwn yn chwarae ar llwyddiannau historical epics, notably rhywbeth fel Robin Hood, Prince of Thieves. A ti'n gallu deall hwnna, maen nhw fel pam yn costumes, big stars. Well, actually, na, yn anffodus, dydy'r ser yma ddim digon mawr a diddorol. O'n i'n meddwl na Cariels. Ia. Oedd. Hwn fo'n un... Dwi'n meddwl Matthew Modine yn neud i Cariels impression gorau. Oedd, achos o'n i'n mynd, god, mae Cariels yn swnio'n effernol yn hwn. Beth no. Ia. Mae Cariels yn swnio lot mwy Saesneg na hyn, right? So, gyd ti Gina Davis, Matthew Modine, Frank Langella. Skeletor himself. Skeletor hyn. Hefyd, dwi'n meddwl, oedd o'n Frost Nixon hefyd, dwi'n meddwl fodd. Oh, yes. Nixon. A nath hwnna asgoffa fi o... Dwi'n 2009 neu 2010 oedd Hugh Jackman yn neud yr opening sequence ar gyfer yr Oscars. Oedd Frost Nixon yn un o'r ffilms y flwyddyn yna. Ac nath o'n neud bit lle nath o fatha dweud, dwi eisiau help. Mae'n codi Anne Hathaway a roed hi lawr yn y gadar a hi ydi Nixon iddo fo'n chwarae David Frost. A mae hi'n pwyntio, mae'n edrych ar yr audience a dweud, Frank Langella was sitting right next to me. Ac, so mae hwnna'n ffynnu a werth watchad, chos mae hwnna'n gret o sequence. Anyway, ond lot gwell na'r ffilm yma? Well, okay. So, bach o... Come on. Bach o background rhyw am Bryn. Ti'n licio neud heina? So, 95 gafodd hwn i ryddhau. Oedd o'n cael ei cyfarwyddo gan Remy Harlan, sef hefyd y cyfarwyddwr ar gyfer Deep Blue Sea. Ond yn fwy pwysig ar gyfer hwn? Gŵr Gina Davis. Oedd ac i canlyn oedd nhw ar y pryd, dwi'n wedi prodi eto. Ond oedd ti'n gwneud Die Hard 2 hefyd, a nes i enjoy hwnna. So, mae gen i fo hanas. So, oedd y studio ar fi'n cael ei bankruptio. Anyway. Oedd, supposedly, mae yr Harlan di roi miliwn o bres i hun i fewn i... ail wneud y sgript ar gyfer y thing na. Nath am cael good value for money am hwnna.
O'n a lot actorion mawr wedi yn attached i'r project gan gynnwys Michael Douglas. Ac apparently oedd o di pwti chys oedd... sy'n cysylltu ni nôl i Entrapment, by the way. So, mae hwnna'n beth da. Tom Cruise. Tom Cruise ar bod dan efo. So, mae hwn efo'r Guinness World Record am y biggest box office loss in history. O budget y ffilm i faint o bres nath o. Yeah. So, apparently, adjusted for inflation, mae o'n 147 million quid at lawr y toilet oherwydd y ffilm ma. 10 million nath nhw worldwide, dim ond. 10 million nath nhw worldwide. Mae hwnna mor ddod. Dwi eisiau clywed deep dive. Dwi eisiau You Must Remember This episode am hwn. Dwi eisiau... Dwi eisiau Corinne Longworth siarad a lot amdan hwn i fi just cael deall sut mae'r rhywbeth fel un yn digwydd. So mi oedd y production yn chwalfa llwyr. Apparently oedd Harlan ddim di licio rei o'r sets ar ôl iddyn nhw cael ei adeiladu, so gorau nhw cael ei ail-wneud. Apparently mae Harlan licio tair camera'r pethau, so oedd hi'n adio. So ac efo dyddiau ffilm oedd o, ti'n rhedeg 3 ffilm rhywun pryd, mae'n costio chdi fortune. 3 ffilm camera ar bob, so coverage, oedd mae'n trystio hi'n am... Na. So a hefyd ti sôn am Trinidad on location. O hefyd, apparently mae'n rhywbeth hyn efo V8 juice neu rhywbeth. Vegetable juice o rhywbeth, Oedd yr cyfarwyddwr yn obsessed ac oedd wedi cael crates yn efo diw shipio draw iddyn nhw'n ffilmio yn y Caribbean. So oedd y whole lot just a really shit show go iawn. Ond, tyd, so dwi'n quite yn siŵr... Mi oedd yna enjoyment. So ni'n deud, nas i joio o'r scene cynta lle o'n i fel, mae hwn yn wild. Great stuff. Be am I fi wneud just fatha quick synopsis o'r plot so bod ni'n gorau mynd minute by minute efo. I don't know, mae gennau notes. Naki. So, beth i... Rhodd yr IMDb ar iddo fi ta. Mae'na tair brawd. Mae gyd efo nhw efo tama bach o map ma i Cutthroat Island. Lle mae'r andros o drysor. A tybed lle maen nhw'n cadw'r maps ma? So mae un o'r brodyr troi allan yn bod yn really yn scumbag chys mewn pirate, a mae o'n lladd tad Gina Davis i trio dwy'n y map, a wedyn maen nhw'n mynd off wedyn mae Gina Davis yn dieg, mae hi'n trio cael i'r trysor cyn iddo fo wneud, a chaos ensues. So dyna fo, hwnna di'r 100 mile an hour version o'r plot. Diolch, Bryn. I like it. Dyn ni'n cychwyn hefo Gina Davis. Bys yr rhai pobl yn deud yn horrendously miscast, ond swn i'n mynd mor walle beth o hynna. Mae'n y gwely. Ond mae hi fel, walle fi fynd i fod yn pirate, a mae'r dyn yn pwyntio gwn at hi mynd, dwi'n mynd i arrestio ti am fod yn pirate. Gyda hi fel, na, nes ti nabod fi. A wedyn... Mae o yn bygwth chi efo'r gwrdd, mae fel, actually, ti ddim yn mynd i allu neud dim byd efo hwnna, achos nes i cymryd, ma'n te. Dyma lle nath o fynd yn wrong i fi ddechrau fel. Shot ydi beth sy'n mynd fewn i gwn. Bys y pirate go iawn yn deud, I took your shot. Na, mae hi'n deud, I took your balls. So mae pawb fel, this is not your daddy's pirate movie. So, o'n i weirdly teimlo fatha bob un o'i llunellau hi wedi cael ei ADR. Oh my god, Oedd o'n teimlo fatha, doedd y mynd nhw'n teimlo fatha nhw actually, di cael ei dweud ar y pryd, o'n gyd yn teimlo fatha, doedd ddim pwysau iddyn nhw, doedd ddim, o'ch ddim yn teimlo fatha doedd unrhyw urgency. Ond hi yn swnio fel y bobl na oedd yn neud yr Google LM podcast. Doedd y byd yna. Dwi'n meindio hi fel actores. Na. Ond, yikes, mae gen hi presence. Dwi'n licio fel, mae'r gwallt yn 100% yn 1600s. O'n sicr. Mae gwyneb hi yn fascinating edrych arno.
Ond, oedd hi ddim yn actio'r emotional reality. Oedd dad hi'n deithio hi i scalpio fo. Achos, turns out, yr unig ffordd oedd chi'n gallu gweld y map oedd gen fo oedd wedi cael ei tatwio mewn i'w benno ac oedd y bron yn marw ac oedd wedi deud just a line oedd shave my head Morgan, shave my head ac o'n i fel oh god oh god a mae hi'n cario flappy scalp fo rownd Wel, hi'n efo iPhone 16 i dynnu lun yn yngyd na, oedd hi'n mynd flop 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 oedd hi flop oedd y texture oedd y pwy bynnag oedd yn yr art department oedd wedi creu'r croen ffug yma flop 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 oedd o just yn ei sŵn fel na oedd o'n lyb oedd o'n pure 90s prop afiach so mae'n goffa cario hwnna rownd i drio ffindio'r trysor ma ond mae'r map mewn 3 darn be am fetch quest go iawn so wedyn da ni'n flasho drop wanta ges i real siom ar ôl i fi feddwl bod Carrie Ells yn efo oedd y Carrie Ells ddim yn efo Matthew Modine oedd o ac oedden ni'n cael yn transportio i ballroom yn 1688 neu 1668 yn Jamaica great mae'n gyd o'r bobl ma'n very European bobl mewn powdwr ac o'n i'n meddwl na Richard O'Brien oedd y Crystal Maze oedd yn actio y sais posh dwi'n cedi ffindio chi mae'n edrych exactly yr un peth o Richard O'Brien o'r Crystal Maze a wyn yn ddylies i be mae Richard O'Brien o'r Crystal Maze yn neud am 1995 dwi'n meddwl sy'n ni di joio fo mwy sa'n ni di castio hwn hefo Richard O'Brien yn bob rhan dwi'n teimlo sa fod i bod yn well Richard O'Brien a Tim Curry man dychmyga Captain Dog yn cael chwarae gan Tim Curry dychmyga hynna pa forwr mae Tim Curry'n actio? Mae o'n Treasure Island Treasure Island dwi'n Muppets Treasure Island mae hynna'n neud sens castio fo fel Captain Dog so di bod yn anhygol so Captain Dog ydi uncle ein prif gymeriad Morgan maen nhw yn y ballroom ma a mae'n troi allan bod yr fancy pants guy ma sy'n trio chatio fy'r merched he's not a posho nope he's just a crim he's a shite accented crim Matthew Modine yn trio swnio Saesneg a di'n Bydwch chi esbonio nes i fethu darn o'r ffilm am fod mae hyn yn mae'n very piratey trope thing there's a map, there's treasure a pwy nath reid y trysor yna a pam fod ydy reid y trysor yna un o'r brodyr i tad nhw be? so'r boi efo'r map y boi oedd ydi tatŵ ar ei ben so gyn ti y brodyr i tad nhw oedd un o'r criw oedd un o'r criw ddar i gadael y trysor o fanna oedd yr unig person nath un o'r brodyr marw yn y cychwyn oherwydd y brawd arall yn trio cael y darn fo o'r map Captain Dog chys nath o ddeud mae'r map lle mae'r map rofo i fi yn ein llach di ond mae gyd fyny fama y pwyntio at i ben a mae o fatha sort of cast him overboard a wedyn mae'n revealio dim yn i ben ar i ben chi'n dallt rwan clyfar ond os nhw wedi bod yn 3 brawd call a di gweithio fo'i gilydd just i mynd yn ôl ond eto mae bren fi yn mynd bob tro yn ôl i pam fod nhw wedi reid ar y blydi ynys ma yn fyna yn y lle cynta mae bob stori Môr-BADron lle mae nhw di cuddio'r trysor yma pam da chi wedi cuddio yna be di pwynt? Môr-BADron achos na be mae Môr-BADron yn neud be mae'r sgript yn deud dyna mae nhw'n neud mae'n part o'r trwydded o fod yn Môr-BADron mae rhaid i ti dwy'n y trysor a claddu fo beithio na ddim stori o ci yn claddu asgwn a mynd i ffindio am yr asgwn oedd o ond dyna oedd o fetch quest so be da ni'n ffindio yn y ffilm yma ydy nes i watch it efo Iestyn
A mae'r is-deitlau yn neud lot o waith. Mae'r rhan fwy o'r is-deitlau yn neud pethau fel epic music. A epic music continues. I fod y deg. Ia, mae'r music mor epic. Does na ddim byd yn gallu byw fyny'r music, epic music ma. Mae'r music fatha... Oedd o'n really yn fatha full-blown... Fucking Hans Zimmer job. Hans Zimmer kind of end of the universe kind of... Zim job go iawn. High Zim job, okay. Oh, yeah. Dwi'n mwyn chwerthin ar jokes plentynaidd fel na. Zim job gret. Ond oedd yr is-deitlau just yn trio fel mynd epic music continues and fel yes I know diolch is-deitlau ond I see what they're trying to do here is-deitlau. John Depp. So mae hi'n trio ffeindio so mae hi'n like na mae nhw wedi bradychu dad. Mae brawd mae'n troi allan bod uncle hi yn fel pirate gweitha, pirate captain, ond dim mewn ffordd cool fel Adman Animation pirate captain. He's an evil pirate captain. He's not a good captain. Chwarae gan Frank Langella. So, ma' na kind of... ma' na un cymeriad yn yr holl ffilm ma sydd yn cracu fi fyny a dylai fo fod yn lot mwy yna fo. Sef... mae na fel rhyw lieutenant i Richard O'Brien. Hoggett? Be di yna fo? Trotter. Oh, come on, I'm agos. A mae o just, a dwi'n gwybod pwy sy'n actio fo, ond mae o just yn like clueless sais. A mae o'n hilarious, a dwi ddim yn gwybod pa... Like, dwi eisiau gweld y ffilm mae o yn efo. Cos mae o yn y ffilm Pirates in an Adventure with Scientists. Yndi? Yndi. As in... Dyna pa ffilm dyle fo fod yna fo. Dyna pa ffilm dyle fo fod yna fo. Dyle fo fod yn y ffilm Adman Animation hefo Hugh Grant fel y Pirate Captain. Mae o mewn ffilm hollol wahanol i'r... Hwna beth yw. A mae'n fo'n really funny. So fo a Matthew Modine, mae Matthew Modine kind of yn trio Carrie Elsio. Yr rheswm bysa Carrie Els yn ffynnu yna fo ydi, bysa Carrie Els yn cutting hefo fo hefyd. Bysa fo'n neud o, a bysa na edge iddo fo, whereas mae Matthew Modine just fel rhyw fucking idiot. Mae Angus Wright efo ffilm resume eitha da. Be arall mae di bod yn efo, Cwan? Oedd Rogue One. Fo pwy di o'n Rogue One? Fo oedd yr Hammerhead Captain. So ti'n yr bit lle maen nhw'n rataco ar Scarif, lle maen nhw'n pushio'r Star Destroyer na mewn i'r shield gates. Oh my god, dwi wedi cael gwyneb on loads of stuff. Mae'n American? Yeah. Wow, oedd o ddim yn swnio fel American. Hei, dwi eisiau gwybod mwy am y boi ma. American born British actor. Okay. Oh, there we go, ta. A hefyd oedd o'n See How They Run. Oh, mae o'n self-verified on IMDb Pro, so mae'n amlwg bod the agent o ddim di boddran rhoi o'r IMDb. Mae wedi bod yn y Middle East yn cwffio. Cwffio? Do, Kingdom of Heaven. No. Okay, well, mae o lot mwy diddorol na'r bobl mae gyd, a mae o'n ffynnu. So, guys, anyway, mae o yn y ddawn, so mae o'n trio arestio Shaw, sef not Carrie Els, a mae o'n rhedeg i ffwr, ond gesiwch be, cys digwyddiadau, mae Morgan angen rwy'n i gyfieithu y scalp map, achos mae'n llawn Lladin. A sy'n neb ar y criw yn gallu siarad Lladin. Mae na overly complicated plot reasons bod na rhyw nofelydd yn hangio allan efo'r pirates, a mae o'na bod y scammer conman ma sy'n siarad Lladin. Symud mlaen ni. Nath o weld ar Twitter do fod yna boi di cael ei arestio yn y carchar ma. A di o ddim wedi cael ei banio yn y Caribi eto. Ond anyway, mae pawb yn iwsio Shark VPN. Rhaid bod yna ffordd arall i ddeud. Mae rhaid bod yna rhywbeth mwy pirate i aled hwnna. Shark VPN. Surf Shark. Wel, maen nhw gyd yn mynd i fewn i... Maen nhw gyd yn fanna yn ffidio allan tra maen nhw'n downloadio i ffilms ar Pirate Bay. Wedi syllafu BAE. Fel, is my Pirate Bay. So, maen nhw'n... Mae Morgan yn ffindio fo tra bod o'n cael ei gwerthu mewn slave auction unwaith eto, suspiciously ddim ond bobl gwyn sy'n hangio rownd yr slave auction ma yn 1688 yn y Caribi. Ebawr un boi dyd sorry, yr un boi sy'n ar y criw. So nhw'n prynu fo am 35 pence
Ond Bryn yn his inflation calculator. Mae hynna'n lot. Faint ych chi'n meddwl di hynna mewn pres heddiw? Oh my god, mae hynna'n loads, swn i'n deud. £5,000. Loads mwy, loads mwy. 100 grand. Iestyn yn gosach. 7,000. Oh! I get take me home a slave. Yeah. Oh, Iestyn! Wedyn maen nhw'n... Matthew Modine will come home Matthew Modine yn anytime. fine. Dwi ddim yn problematic os ti'n neud Matthew Modine. Ond mae hwn yn leidio i un o'r action sequences mowr, set pieces gynta y ffilm. Oh, sydd a mae yn really pretty damn cool. Yeah. O'n i mewn o'r point yma. Here we go. Film's taking off. Here we go. A wedyn mae popeth yn gwybod arna. Oh, spoilers. So yndyn, so mae Morgan, good pirate enw, Captain Morgan, mae hi'n mynd a yn springio fo o'r auction a mae nhw'n dwy'n coich a mae nhw'n cael fucking badass coich chase trwy Port Stanley neu be bynnag di yn y lle yn Jamaica. Be ni lyfiodd oedd y governor fatha I'd like my coach back if you would be so kind. Oedd really yn fatha hyper-British. Yndi. So, mae o a Trotter ffilm gwahanol. 100%. Yndi. A hyper-evil, hyper-size, love it. Yeah. So, da ni'n endio fyny, lle mae'r stunt work yn great, mae Gina Davis, dwi'n gwybod faint nath Gina Davis frifo. Paid y Back to the Future move? Rhedeg trwy'r building. Mae'r skateboard, a wedyn mae'r car yn mynd i ramio fo fewn i'r manure, a wedyn mae o'n neidio off y skateboard, rhedeg dros y car, a lanio nôl ar y skateboard. Ond yn hwn, mae'n heibyn bach fwy o waith i wneud. Mae hi'n neidio, wan te, yn anffodus dydy'r amseriad editio ddim yn cyd-fynd quite efo'r yna. Mae hi'n rhedeg trwy gwesty, ond mae'r final move lle mae'r stunt performer yn flipio allan o'r ffenest yna yn berffaith mewn i'r gader, literally fewn i gader, dim ar ben ceffil, dim just mewn i fel cert neu beth, na, mewn i gader yn arbennig. Mae'n anhygol. Mae na trivia note yn ar IMDb yn deud fod oedd hi di bod ar talk show wedyn yn deud oedd nath hi wneud y flip allan o'r ffenast yna a wneud o'r rhy buan a disgyn o dan y carriage ac oedd gen i hi friwia a ni'n meddwl, os ti'n neud hynna, ti'n marw? Dwi di chwarae fo nôl ymlaen i trio gweld pryd maen nhw'n swapio yr actor. Am fod pan mae'r camera, pan mae'r carriage yn dod atach chdi, ti'n gweld yn glir hi ydio sy'n ista yn y carriage. A dwi'n meddwl fod nhw wedi gwneud face swap na'n byd hynna mewn yn 95. So mae o'n bosib eich fod nhw wedi gallu gwneud o. Ond fedrai'n gweld y cut yn efo o gwbl. Mae o'n bizar. Os na hi sydd wedi gwneud o, fucking mental. Absolutely mental. Achos o'n am werth, o'n am pwynt bod hi'n neud na, cos ti'n gael gwyneb. Ti'n gael gwyneb. Os maen nhw'n dod â Oscar Awards i stunt people yn y flwyddyn nesaf, mae rhaid nhw fynd yn ôl a back a reid Oscar i'r un yma. Chos, a be oedd yn anhygol hefyd. A be oedd yn weidio fi fyny, nath hi... O'na quippy one-liner fel nath hi'n ei jump trwyddo fo, fatha, oh, I must go back, I must return to that shop. Oh, yeah. Ti'n newid wneud amazing, does dim angen i ti. Like, the quips di yw y stunt. Yeah. A wedyn mae'r boi ar y captain ar y llong yn mynd oedd fucking bonkers a dechrau shelio yr llanw. Ond dyna di'r ffilm wyt ti isio absolutely bonkers. A wedyn mae beth am ei gyd yn dechrau ffrwydro fatha bod nhw wedi wneud allan o gunpowder. A ti'n meddwl, well, cannonballs oedden nhw, just peli metal. It's not rocket. No, cyblamo. Dwi'n cedi ffindio chi taw cyblamo yn nhw'n neud. Mae nhw'n ffrwydro atho bod nhw'n llawn petrol, neu bod nhw'n landio'r tanks petrol. Mae'n gret. O'n i just fel, wel, os na hwn di'r vibe, na i gymryd hwnna, mae hwnna'n ffain.
So, mae nodiadau fi ydi fan hyn, lot o explosion budget enfawr. Mae cleddyf dog yn cool, achos beth sy'n digwydd nesaf di, mae Morgan yn trio ffindio'r ail ddarn yr uncle arall. Uncle arall hi. Mae'n mynd at y fo ac yn cael boob squeeze eitha substantial ac yn i just tan bach fel oedd angen mae'n dangos i oedd y ffilm yma. Mae handi cael heibio'r gad. Oedd hi wedi defnyddio'i assets hi. Oedd hi just fel, wel, dwi yma i weithio. Ymlaen yn ni felly i scene arall sydd yn trio bod yn rhyw fath o impressive bar fight set piece. A di hwn ddim coet mor llwyddiannus, cos mae'r syniad ma oedd o Rennie Harlin yn obsessed bod o eisiau trio cael Gina Davis wneud i syns i hun. A ti'n gallu gweld, oedd hyn cyn dyddiau CrossFit, oedd hyn cyn dyddiau weight training i fenywod, a mae hi yn cael amser tuff i wneud lot o rhaid, dwi'n teimlo. O hwnna dwi'n meddwl i fi yn rhywbeth... A dwi'n meddwl dyna pam o'n i'n teimlo bod hi'n lle hyd cael ei diario. Chos... Ti'n gwyn ti. Ti'n edrych ar ei hi, ti'n edrych ar y criw, y rest o'r criw, a ti'n fatha... Dwi'n teimlo fatha bod hi di bod yn part o'r criw na. Dyna Mae nhw wedi bod ar y llong ers wsnosa. Mae hi wedi bod yn aros yn yr Hilton. Do, ffwcio. A just, hynna sydd wedi bod. A ti'n teimlo fatha... Achos y peth ydi... Fel ti'n deud, fatha sy'n fwy o bulk iddi hi. Oedd y criw yn criw i thad hi. So mae hi'n dod fewn fel rhyw fath o pirate nepo baby a fel, na i just cymryd dros the criw ma. Dwi'n gwybod pan bod ni'n cwestiynu logic. Ne pirate baby. Da ni'n cwestiynu'r kind of plot yn hwn. Like, dydi o'n mynd. Ond tasa ti'n trio wneud o'n well, does na ddim... Achos mae criw yn deulu. Mae criw yn deulu. Sa chdi eisiau bod fwy o Sarah Connor? Sa ti eisiau hi fod... O, dim gymryd physicality, ond bys efo yn. O, na, dwi'n teimlo sa chdi... Sa ti'n cael y physicality, ond hefyd, y cymeriad, mae just yn fel ordro nhw rownd, really fel, oh, do this, Mr Glasspool. A mae'n iwsio'r terminology yn y rai, ond di ddim yn... Di'r llais i fyna? Na. A dim bod i... Dydy'r vibes. Dydy'r vibes. Na, dwi'n gwybod fi'n iwsio'r gair na. Ie, mae just o dan bob tro, o dan lle ti eisiau i fod i comandio'r pobl. Dim cweit yna yndi. Mae hi ar fatha... Os ydych chi'n rhaid pob arall ar fatha 10, mae hi ar fatha 8.5 i 9. Bach yn vacant. A dyna pan mae'n teimlo fatha, dwi'n teimlo fatha bod hwnna. A sa ti'n cael rhywun efo fatha, just ar rhan y physicality, rhywun fatha Gina Carano, na rhywun efo fatha'r physicality. Ond y 95, dwi'n meddwl am hynna. So yn ystod hyn, mae'n trio cael y map gan Uncle arall i. Na, mae'n just cael Uncle hyd i lladd. A mae Uncle Dog yn troi fyny efo'i gleddyf serrated. A mae Not Carrie Ills yn dwy'n map yr Uncle. Os o neb di ffindio'r map na, os fo heb di dechrau cropio'n amdano fo pan oedd o'n marw. No, I mean, guys... End of movie. Mae Not Carrie Ills yn sort of hanger... Chwarae teg, mae o yn eitha good. Dwi'n mynd licio iwsio'r termau yma, cos mae hyn i gyd amdan Americans sydd yn gweld pob peth yn termau, like, pwysyn shaggable a pethau fel na. Ond mae o dipyn bach o beta yw alpha hi. A dwi'n licio'r vibe yna. Ond dwi'n mynd licio iwsio'r terminoleg yna. Fair play. Mae o definitely yn... Ond yn anffodus, mae o'n trio actio bod o'n doctor. A digwydd bod yn ystod y reid yma, mae Gina Davis, Captain Morgan, yn cael literally abdominal bullet wound. Wante. Mae hi'n just dal i swingio around. Mae'n swingio around. Ond, pan mae'n cyrraedd yn ôl i'r llong hefo'r map a stwff, mae hi'n falle angen bach o abdominal surgery. Ond cofia di yn 1688, oedd faint o gunpowder oedd yn mynd i fewn i yna. Oedd o mond yn mynd i fewn mewn rhywun bach. Oedd o'n brifo lot. Ie, brifo, fatha paintballing. Fel paintball metal yn lodged yn guts ti.
Oce, well i'r boi mas sydd yn esgus bod yn... Absy'n cadw fo allan o'r guts, dweud. I mean... Ti'n ei bach igor o crunches, dweud. Oedd wedi gwneud crossfit, dweud. So mae hi'n gorwedd. Ond te, unwaith eto, mae yna rhan yn y fi'n dod â ni nôl i Master and Commander. Da ni di gweld sut mae abdominal surgery yn gweithio yn 1805. Right? 200 mlynedd ynghynt, gallai fo fod bach yn waith. Ond mae hwn yn maturin ei hun, yr anwyl Paul Bettany, yn rhoid abdominal surgery iddo fo ei hun hefo drych. Mae fel y bit na'n Alien Prometheus, lle mae be di enw hi yn gorau rhoid abdominal surgery i hi hunan mewn machine, a mae yna alien baby'n dar allan o'n fo. Mae'n mynd i fo'n sick. Na. Dim yn Cutthroat Island. Mae hwn yn sexy times. Mae hi'n sexy giglo trwy fo i gyd. Mae o yn neud y trick na lle oedd scammers yn rhoid y trick lle mae gen nhw fel pop bach o fel pouch bach o waid, a mae o'n mynd... There we go, it's come out. A mae hi fel, diolch. Yn wahanol i Master Commander, merch di hon. Pain tolerance. Da ni yn magical. A da ni ddim angen gymaint o pain relief, achos da ni just yn hysterical. A mae hi'n tough, chos mae hi'n gwneud swigs o rum. Faint o rum. Mae hi yn o faith fit. Nes i drio prynu botol o rum ar gyfer y sioe yma. Ac o'n i'n misio mynd am Captain Sailor Jerry Weberna ydi o. Dos i Captain Morgan. Iestyn. Ti'n misio bod yn cliché. So eis i Bontadeli, ac wrth gwrs gyda nhw Barti Ddu, dwi'n meddwl di, ie? Barti Ddu. Da ni ddim yn licio bwncat. Sorry, cancelled. Pwy bwncat? Fucking Pirates, Bryn, ti'n misio Apple. Anyway. So oedd gynnu nhw... Oedd gynnu nhw... rym arall yma, a mae'r y boi sy'n gweithio yna, dwi'n dweud, paint di'r rym yna, dwi wedi gweld hwnna blaen, mae'n neis, dwi wedi drio fo. Adjusted for inflation, yes. Dwi'n gwybod am bod oedd y boi wedi checio paint oedd o blaen, ac wrth gwrs mae'r Sailor Jerry yn 15 quid rhywbeth am botal, ac mae'r Barti Ddu yn rhywbeth fatha 25-30 oherwydd small batch fucking Wales artisan. A wedyn, so mae'n sganio fo, mae'n troi at y fi hefyd. A dwi'n dda, di'n drwg. A dwi'n dda, 7,000 o byd. 50 quid. Wel, dwi'n mynd cymryd hwnna. Oh my god, just cer a sherry 9 a just galw fo'n rum yn ffaith. Wel, dyna exactly be oedd Captain Morgan yma angen. Ac oedd hi'n ffain wedyn. Oedd hi newydd gael major abdominal surgery. Ti'n gwybod beth hi eisiau neud wedyn? Fuck you! A wedyn gyd ti'r pervy monkey just yn gwachod. Oh my god. Here, the evil, see the evil monkey. So, o'n i out. Ar y pishin yna, o'n i just fel... Dwi ddim yn credu bod unrhyw un sydd yn involved yn y ffilm yma actually wedi bod trwy unrhyw human emotion nag unrhyw salwch yn ei bywyd nhw. So ges ti'r non-cut version ar ITV do? Am bod ma'na edited version allan yna. Bosib na beth dwi wedi cael. O'na ddim... Oedd y scene yna fo pam oedd hi wedi pwsio'i boobs hi fyny i mynd i weld Uncle number 2. A gath hi squeeze. A gath hi fewn, a gath hi gael squeeze. Hath hwnna gael ei dorri allan yn yr BBFC yn deud, mae'n stupid ac yn i fel, teg. So hwnna di'r unedited version. Does a neb sydd yn involved yn y ffilm wedi cael unrhyw fath o human interaction yn ei bywyda. Y peth ydi, dwi'n meddwl, efo'r scene yna di cytu allan, dy's y byd yn y ffilm yn ei sens i mwy. Na, ti di colli fo. Hwna oedd the nuance of woman being a man. So mae notes fi fan hyn jyst yn mynd yn flin ac yn siarad amdan Paul Bettany surgery. Bear with. So mae o'n tynnu'r bwlat allan. A wedyn, dyna ni wedyn, mae'n rhaid fatha bach o wadding ar ben o fo, a dyna nod. So ddim cyfeirio at fo beth eto sa byd ar ei... Mae hi yn fine. Completely fine. A wedyn, maen nhw'n cytio i
Captain Uncle Dog. Underpants. Captain Underpants. A mae'n gweithio allan beth i plan hi. A mae o'n deud efo gymaint o seriousness fyddi un person just mystro. Mae o'n deud I neb, just i'r awyr. Mae o'n deud, a nes I sgwennu hyn I lawr. Dwi'n mor falch. A hwn di'r lein gora dwi'n rioed I gweld bod unrhyw ffilm erioed, okay? So. Uncle Dog will have his day. Mae'n actually deud hynna. Ond ti'n gwybod beth di'r fel... Mae'n actually yn deud hynna. Allan. Nath actor, nath rhywun sgwennu'r lein yna lawr. A cael fo I darllen o. I ddarllen o allan. A mae'n fatha, mae hwnna yn y ffilm yma. Nath ni actually ista lawr a gwachad actor a deud y lein yna. So right. Dyn ni hefyd wedi gweld diwedd y ffilm yma sydd yn horrendous. Os ti siarad am llinellau bys e neb literally yn deud. A fydd just yn fatha eto a lot o'r thema sy'n dod I fyny yn y stwff yma di dos yn neb quite yn gallu penderfynu'r pa tôn mae'r ffilm o fod I mynd ydy o'n funny ydy o'n fod yn tragic ydy o'n fod yn whimsical ydy o'n fod yn be a ydy o'n methu really a mae'n a lot o pobl so mae'n pobl yn cael seithi mae'n a sexy banters mae'n a action elements yn efo ond mae'r hyn eich yna fatha ydy hwnna fod yn comedy? Mae o ar y ffocin lein na yndi, lle mae o fatha tipio un ffordd na'r llall. Ond nes i just yn fatha, nath bren fi chwthu fyny, gwrs i stopio, fanna nes I stopio gwachad a hanner gynta'r ffilm, chys o'n I fatha, dwi angen just stopio chos mae'r llun eich yna ti angen moment I need a minute mae'n just yn anhygol eto dwi ddim yn teimlo mae humans sydd wedi sgwennu hwn it could be AI generated ymhell cyn AI Monkeys on typewriters Mae'r AI yn y dyfodol wedi generate oh my god, oedd I gyrru fo nôl. A di gyrru fo nôl bo'n amser. Ok. So, maen nhw'n endio fyny gyd yn mynd i'r Cutthroat Island. Mae'na storm, mae'na mutiny, maen nhw'n cael taflid off y llong. Mae Not Cariels yn di cael ei ffidio allan. Mae o di diag, mae o di neidio off y llong. Mae pawb yn endio fyny, just digwydd bod, maen nhw ar yr Cutthroat Island. Ar y pwynt yma, mae Siarad troi at y fi a dweud, dwi'n cysau pa mae hyn yn digwydd. Mae nhw just fatha, deffro, pawb yn deffro ar un pryd. Da ni'n ffain. Nes I sgwennu hynna lawr. So, mae nhw wedi bod yn y storm. Mae'r llong mae'n cael fawr. Talu drosodd. Wedyn, mae'n cut a day, a mae pob yn just ar fatha'r rec o'r gwch bach ma. A mae pob yn dod ati hynna'n union yr un pryd. Fatha mae rhywun off y camera di gweithio action, a mae pob di deffro ar un pryd. A mae pob un one jacker nhw'n deffro ar moment yna. Hilarious. Rhaid fi ddweud fod yn 4K HDR oeddech chdi yn gweld yr miniatures pan oedden nhw'n crasio yn erbyn creigiau. Siam. Oedden nhw wedi gwneud gwaith calad I gael pawb I rhwyfo fel hyn yn y gychod. Y models tiny ma yn rhwyfo fel hyn. A weithio oedden nhw'n symud, oedden nhw just oedden. Ond oedd o'n generally oedden nhw wedi gwneud gwaith da ar miniatures ond oedd o'n trio peidio wneud miniatures I mean a dyn oedd Gina Davies di sgwennu lawr nes I sgwennu hwn I gyd lawr row hard man it's our one hope a nes I adio fatha ar ôl she said unconvincingly just a business like a wedyn mae'r dynnu ymwneud gyd fel yes, of course. Nw'n I wrando arna chdi. Achos ma' na pisin ono fo o'r ffilm lle ma' hi yn mynd, come on, dewch efo fi, na I gael yr prize miss mawr ma I chi. A ma' nhw fel, yeah, alright then.
Ond ti just fel... Ie. O dyna pam nath hanner y criw, dyna pam nath gyd addu off y gwch, de, oedd ddim yn digon convincing, o pawb arall mynd... Oedden nhw just fel, da ni'n trystio hon. Ne. So, da ma'n mynd i fyny ar yr ynys, mae'n mae Not Carry Else wedi cael ei ddwyn gan y Pirates arall, ond mae'n mod i hefyd wedi unsurprisingly completely survivio'r storm yn ffain a endio fyny ar yr ynys ma, hefo i ddarn o'r map ac mewn quicksand. A mae'n dwy'n map Captain Dog. Yndi, Be bynnag dim pocedi gyda nhw yn yr oes yma, dwi isio nhw. Arhygol. Waterproof, anhygoel. Scalp, darn o bren. Flop. A hefyd mae pob dim yn waterproof, so amazing. Chance i'r Wel, incredeg. chwarae mae lledr, a.k.a. pen dad hi, yn waterproof. Ond, oedd just y tamad, so mae Not Carry Else, yn sound mewn quicksand, a wedyn maen nhw'n cael fatha, quote-unquote, sexy banter. Trafod o'n marw. Great stuff. Ac o'n i just yn edrych ar gwyneba'r criw, y tu ôl iddi hi, a nhw fatha sort of, what are we doing? Oedden nhw'n edrych yn bod, a dyna ddim chemistry rhwngthyn nhw. Cant. Is this lunch? I mean... A ben i licio... Ben i di wneud wan? Ben i licio, so oedd un o'r boys nesau hi, a gawr o fo i fo raff rwnd o fo. A wedyn, fish him out. A wedyn rhaid swig bach. Mae rhyw sprigyn bach fatha bod o'n... Ti'n neud allan o bapur. Dyna di peth, dwi'n meddwl na comedy oedd o fod, sti. Give him the twig, not the rope. Oh, God. Yda ni fod yn chwerthin, chos o'n i'n chwerthin anyway, chos o'n i just fel, mae hwn yn stupid, ac o'n i just fel, am y pris yma, ti ddim yn, am y budget fel un. So, yr whole thing ydi, mae pawb fel, oh yeah, could have been because it's fronted by a woman. Ti fel, nah, because it's made by not a human. Like, dim fel un mae bobl yn neud efo'i gilydd. Anyway, maen nhw'n mynd i ffindio'r trysor. Maen nhw'n ffindio'r trysor. Yay! Ond... maen nhw'n Scrooge McDuckio am chydig. Yep. Round y trysor. Heb fynd â unrhyw un o'r crew. Just Gina Davis and Not Carry Else. Just yn fel... So maen nhw wedi gorfod repelio lawr ar raffa i cyrraedd yr ogof sy'n mynd â nhw i'r ogof, lle mae'r ogof. Ogofception. A wedyn maen nhw'n ffindio'r trysor. Wedyn mae hi'n mynd off i trafidio'r criw. Mae'r Captain Dog di ffindio hi. Wedyn maen nhw'n bygwth talent hi off, lle mae Not Carry Else yn trio claimio i fyny. A maen nhw'n dweud, eto nes i sgwennu hyn i lawr, faint o drysor sy'n na. Maen nhw'n dweud, it's about 4 million. It's a guess, but I can't be off by more than 1 million. Right. A neith o ddim synu chi i wybod na nes i actually edrych i fyny faint fysa 4 million werth heddiw. Oh, 16... Yeah. 88 i heddiw. Faint ych chi'n meddwl? I'll go with 88 million. Dwi eisiau deud loads. Go on, Seans. 500. Dyna chi way off. 841 million. Wel, mae hwnna'n eitha lot, chwarae tig. So mae'n 4 million o'r amser. But just can't be off by more than 1 million. Eto, nath na actual person sgwennu hwnna, a nath rwy'n deud o? Nath rwy'n deud o. A thyn edrych, hwnna ti eisiau fi ddeud, chys mae hwnna swnio fatha rhywbeth really fucking stupid. So wedyn, maen nhw, so yn anffodus, mae'r crym sgwad i ffeindio nhw. Mae'n mae hi'n endio fyny yn cael llong hi nôl rhywsut, question mark? So mae nhw'n meddwl bod hi di marw. Mae'n neud yr Indiana Jones thing yndi. She's on the submarine. Mae governor o Jamaica yn allied efo Captain Dog. Yn allied efo Captain Dog i nôl y trysor so maen nhw'n gallu neu rhywbeth, dwi'n mwyn gwybod. Mae hi'n sneacio yn ôl ar ei llong hi a cheb i criw hi. Mae nhw wedyn yn creu reverse mutiny. A rei chuck off i pob chuckio'r mutineers off
a wedyn maen nhw yn smalio pan nhw'n ddim yn hwnnw, dod yn agosach, yn agosach, yn agosach, yn agosach. Ta maen nhw point blank range yn gallu seithi ar ei gilydd, a fanna di'r big final fight. Wan te, hwn ydy'r bit lle dwi'n mynd, Master and Commander. Hwn ydy'r peth, so y Master and Commander, oedd nhw'n actually yn llonga, oedd nhw ar y môr, oedd nhw'n symud, oedd chi'n teimlo fatha bod na... Lle mae hein yn close point blank range, a maen nhw just yn fatha, maen nhw di set piece, maen nhw di boltio ni lle, maen nhw just yn seithi at ei gilydd. Maen nhw'n seithi at ei gilydd fatha 10 munud. Dwi'n wedi symud o gwbl. Mae'n bach o fel ffeitio eitha da. O'n i'n eitha enjoyo'r... Mae'r explosions yn gret. Mae'r explosions yn gret, Ond wedyn os ti'n mynd o'r explosions, wedyn di cut to ship sailing away, so lle mae'r damage. O be ni lyfio hefyd oedd... Mae yna lot o explosions yn digwydd tu fewn y llong yma, a maen nhw'n hollol ffain. A be ni lyfio oedd y gymaint o sŵn oedd y cleddfa wneud yn taro gilydd. Oedd. Ksing! Cling! Oedd nhw'n gymaint o sŵn. Yeah, cys oedd yn dramatic. Oedd nhw'n goffa cystadlu efo'r epic music. A wedyn oedd dweud, where are you going? I'm going to blow out his bottom. Yeah. Lot o... Eto chi'n So, efo'r shooting with cannonball thing, o'n i really licio hynna. So, yr big final confrontation ydy rhwng Morgan a'i uncle hi. The boss fight. A mae nhw, final boss fight. A mae o'n reid cweir iddi hi, mae hi disgyn trwad, mae'n endio fyny dan y hol, a mae hi fatha propped up yn erbyn un o'r bits o'r thing. A diolch di sylweddoli na dan i hi, mae na cannon, actual cannon, Mae hi efo fatha tamad o bren efo match, a mae hi'n dweud, what are you going to do, burn me to death? A mae hi'n dweud, no, a mae'n gorchuddio'r cannon ma. Mae hi gada fo mynd fatha, what? A mae hi wedyn mynd, bad dog. So, hwnna lle, dwi'n cedi yna'r geiriau wedyn i oedd ffwcio'r ffilm yma. Mae hwn yn ofnadwy. Wel, beth ydy, mae hi goleuo'r thing, a dyn mae o'n just y sefyll yna, tra mae'r fuse yn llosgu, a wedyn mae'r thing yn ffrwydro, a mae o'n taflu fo o'r canol y llong, allan trwy cefn y llong, trwy'r ffinas gefn, allan mewn i'r môr. Ac i chi nechi oedd bad dog. Cysau o. Thanks, I hate it. Ac oedd o fatha, eich hwn di'r ffilm gorau erioed. Fod y lein yna mor wael, oedd yr explosion o'r llong wedyn yn anhygol. Mae'r explosion effects wastad. Be oedd yn amlwg dros ben oedd nhw wedi rigio yr whole thing na i just chwthu fyny i gyd ar yr un pryd. So mae'r whole thing just yn mynd kabloom. A mae'r whole thing just yn tremor i splinters a matches. Just llanast. A maen nhw wedi marcio'r trysor, a maen nhw'n gallu cael y trysor yn ôl, a bob dim yn ffain. Oedden nhw wedi ffeindio trysor? Oedd y trysor yn hollol? Oherwydd oedd hi wedi rhoi barrel yn styc i'r trysor, na ddim chwthu fyny efo'r llong. Oedd hi'n gallu ffeindio'r trysor yn gwylod. Oedd y trysor ddim cael ei taflu dros bob man. Na ffrwydron yn byd. Dim fel oedd yn gweithio. Y thing ydi, fyddwn ni yn cwestiwn ni stwff fel un yn byddwn ni. Faint o hir oedden nhw'n daifio i nôl y trysor na i gael yn ôl i fyny. Just un raff mawr am 4 miliwn. Ond o'n i really ddim yn deallt, oedd pawb i weld fatha, gwn i retairio on, gwn i drysor. A mae hi'n dweud, Madagascar. A o'n i Madagascar, pa mor ladron yn fyna, a felly, a wedyn, oedd ni'n dweud, just always wanted to be a farmer. Ac oedd pawb dechrau chwerthu nhw, a fel... A ni'n meddwl, falle bod o. Dwi'n meddwl mae'n serious, gia. Dyna'r thing. Oedd yw'r fod fel, mae'n cymryd y pes. Ti ddim yn abod y criw digon da neu rhywbeth. A ti fel, na, oedd y performance o gaina just yn deadpan iawn. Oedd fel, actually, swn i'n really licio ffarmio. So mae'n stuck ar y llong fan di. Yn gorau mynd i Madagascar, and I just want to go farming with my gold. But no.
doedd eto, chys bod ni'n dallt be oedd yr mod y ffilm, be oedd yr tôn y ffilm. Fatha, oedden ni'n gwybod, ai comedy di hwn, so mae hwnna fod yn laugh, cymryd y pes ma nhw. Ta hwnna'n serious, mae'r boi actually, mi wedi bod yn Thanos, mae wan eisiau bod yn ffarmwr wan, Mae'n ffain. Oedd face tattoos o'n cool iawn. Oedd face tattoos o'n cool iawn. Ond, ti'n fatha, alright, a wedyn, mae just tyna fo, a dyn mae'r ffilm yn gorffan. Da ni'n falch o hynna. Blimey. Wirioneddol. O'n i eisiau hwn fod yn rhyw fath o secret camp masterpiece. Oedd yn hammy as hell. Blaw amdan boi Crystal Maze, Trotter, a'r Explosions Department. Just ddim werth o. Oedd just... Fuck this movie. Oedd Frank Langella yn... mewn ffilm hollio wahanol i pob arall. Skeletal-tastic. Oedd o'n serious ac yn scary. Ac oedd hwnna'n... A wedyn... Not for me. Oedd Gina Davis, gret actores, ond tragically miscast yn y ffilm yma. Oedd ei physicality hi ddim yna. Oedd ability ti'n meddwl pwysa ti'n castio yn 1995? Blimey. Am rhywbeth fel un. Ond dwi'n hyd yn oed yn gwybod beth sa ti'n castio'n dwi'n gwybod yn arferol. Dwi'n gwybod. Rwan, heb sôn amdani 1995. So, cwestiwn i pawb adre, gwaith cartra i pawb adre. Mae digwydd bod yn 91 oedd Terminator 2 lle oedd yr actores oedd yn gwneud Sarah Connor yn buff as fuck. Dyna pan oedd yn popio fo'n i pen fi, ac oherwydd fod o'r un production company nath wneud Terminator 2. Gina Davis yn 6 foot, twel. So dwi'n credu efo fel hyfforddi a stuff, gallai hi 100%. Efo'r ffram. Am bod oedd hi'n neud o'n League of Their Own, oedd hi'n gorfod fod yn... So rwy'n fatha Sharon Stone. Dwi'n yn gwybod ond sa hi ddim yn hwyl, ti siwr sy'n hwyl, dweud? Hwna fysa, chys beth ydi eto, ydi dibynnu ar y tôn ti'n mynd amdano, I suppose, ydi. Ond eto, fatha... fel ti'n deud, mae Matthew Modine fatha oedd, dwi'n meddwl, fatha'r 6-8 ar ei rester nhw i chwarae'r rôl. O'n i'n meindio Modine. Peth ydi, fel mae Sean wedi dweud, mae'n trio bod yn carry ills a doedd o'n really gallu couldn't pull it off. A eto ti'n meddwl wedyn oedd nhw'n sôn amdan rhywun fatha Michael Douglas a ti'n fatha, no, so yn actually bod yn waith. Oh my god, so fod... Ie, fos fo'n romancing the stone, wedyn. Fysa. So fo actually di bod actually lot o waith. Creepy. Fysa. Thing ni ydi, just peidiwch o watch o. Chi'n ffain, peidiwch. Dwi'n yn gwybod, os ti'n gallu ffindio 4K super restoration o'r explosions ar stunts. So dyn eisiau re-edit o'n fo? Mae o'n in terms o be da ni di'n gwachad ar gyfer y thing yma a tio be Bydlin Mae o'n sort of top end o'r... Diolch di fi flin. Na. O'n i'n mynd bod. O'n i'n mynd y bod weithiau, a wedyn explosion. A wedyn bod. Explosion. O'na elfen fatha, codd o fatha, what the fuck? O'n i'n meddwl oedd wedi cael ei ffilmio'n andros o dda o ran efo nhw'n hongian ar ochr y dibyn na yn mynd lawr at y trysor a wedyn oedd y camera'n pwyntio lawr o'ch di'n gweld nhw ag oedd y blue screen neu be bynnag oedd o'n ddefnyddio ar hwnna oedd o'n gwneud gwaith anhygoel yn efo i 95 a oedd o'n edrych yn dda a ti'n bod pa nath nhw disgu fewn i'r dŵr oh my god Ac ti'n fatha, maen nhw di marw. Maen nhw actually di marw. Fos ni'n gorfod eto i gael fatha, what? So in terms o beth da ni di watchad, fatha, ti sôn am
Father Christmas has returned. Oedd hwnna di neud fi flin. Shit show. Ti sôn amdan Christmas in the Square. Hey. Shit show. Slander. Yeah, no, I said it. Slander. Christine Baranski a Dolly Parton yn hwnna. Hwna yr unig reswm pam dwi'n dal yn fyw ydy ffaith na o'r beth ar rest o'n nhw swn i di neud rhywbeth i nhw. In terms o'r shit da ni di gwachod, hwn actually reit da. Dio ddim yn ffilm da o bellfor. Mae o'n... Ti'n gallu gweld bod o'n ddrud, I suppose. Ia. Ond oedd o'n stupid ac o'n a bit hwyl yno fo. Dio ddim yn gret o ffilm o bellfor. No. O bellfor. Gai just deud, nes i joio fo. I transitionio o'r ffilm i argymell, lle dydw i ddim yn argymell hyn, ond dwi yn. Mae'n un o heina, lle, watcha the supercut o'r explosions a bachu. Ynde, mi eisiau fynd i'r galeri a wylio Beetlejuice. Okay. A mae o rhywun peth. Dyma wellian. Neidiwch syth fewn yr after party. Dwi eisiau gwybod y stuff gwell. Go, Iestyn. Ond mae Beetlejuice efo sgript diawledig lle maen nhw'n hongian rownd ar sgolygfeydd am lot rhy hir yn lle torri ffwr. A ti'n dweud, be dwi'n mynd rando? Exciting bit. 3-hour podcast am Beetlejuice. Maen nhw just yn hongian rownd eto mwy o sgwrsio am be ffoc dwi'n gwrando ar. No need! Na, absolutely ddim. Mae yna 3 plotline separate yn digwydd yn ymlaen. Ac yn lle fod yn cadw fo'n syml fath o'r ffilm cynta. A mae just really baffling i fi sut mae o di ffwcio fyny mor ddrwg a mae'n gellu i wneud y ffilm ma. Lle mae so wedi gellu bod yn gret a so wedi symleiddio fo mwy. Less is more fath o beth. Am fod oeddech chdi'n dal oeddech chdi'n edrych ar y sgrin fel ffoc, dyn nhw wedi anghofio deud cut. A ti'n just... Setwyth. What? Ti'n be, so oedd blank check di neud 2 awr ar... Ne, dim 2 awr. Actually, oedden nhw'n di stretcho hynna, cos gen nhw'n lot i ddeud amdano fo 2 awr amdan Beetlejuice. A dyna beth nhw'n deud, ond yn deud, visually, vibes-wise, mae hwn just yn Tim Burton yn byrtynio ac yn caru fo. A mae'n obviously di ffindio Jenna Ortega, bod di ffindio like baby goth bach i moldio fewn i'w like goth queens o fel mae'n di licio cael nhw. A mae'n brilliant. Ond oedden nhw'n deud, o ran ffilm, mae'n llanast. Yndi. Ond mae'n byrtynu. Ac pethau fel na yn gret. Lovely. Peth ydi efo sy'n mynd i fatha ail-greu classics fel fatha Beetlejuice. So, mae'n andros o beth anodd i fynd yn ôl i, chys ti sôn am fydd o fod gigystad ar greiddiol yn neud just i neud i mae'n anodd. So haid i chdi fod yn ofalus iawn dros ben a mae'n o fatha dwi'n wydro pam bod nhw'n bodron. Oedd o probably ar ôl neud Wednesday oedd o'n teimlo fel fuck, fe dra'i neud hyn. Po bosib. Dra'i neud hyn. Yr Wednesday kick. A mae Jenna Ortega yn andros o berson diddorol i wylio ar sgrin. So mae hi di bod yn Wednesday yn y Scream franchise a un o ddau o beth ers hynna a mae o fatha mae hi actually efo mae'n quality yn be mae hi'n neud sydd yn neud hi'n berson diddorol i watchad ond eto ti angen mi na i ddeud mae o'n ffilm di ddim sy'n werth i weld just oherwydd fod na gymaint o waith i mynd i fewn i'r sets a'r animations a yr teimlad yna o'r gwreiddiol ond fatha y dechrau sydd yn od lle os ti di gweld yr un hen yr un gwreiddiol ac ti'n gweld yr flyover shots na yn mynd i fyny i'r tŷ a dwi'n meddwl waw briliant a mae'r ffilm yma'n dechrau yn yr un ffordd ond mae'na edits really weird yn ganol o a ti'n meddwl be sy'n mlaen pam bod hwn yn torri yn fyma ac yn mynd mae'na just penderfyniadau really stupid yn efo ond mae'na jokes funny yn efo mae'na golygfeydd gret yn efo
Dwi'n gwybod. O, na, oce. O, beth sy'n dda gen ti? Yes, cyrra ni trwy beth sy'n werth i wylio. Dwi'n meddwl, dwi wedi gweld ffilm da ers mis dwytha, ond dwi wedi gweld, dwi wedi dechrau, dwi'n ganol dau beth. Dwi'n ganol bron a gorffan Bad Monkey ar Apple TV Plus. Dwi'n yn gret, ond mae o yn un o heina lle ti'n gallu watchad ac mae o yn easy viewing, really, tywod, cozy TV o ran it's a murder mystery ac ti just, mae'n hael yn efo, tywod, bech o humor, Vince Vaughn ac... Vince Vaughn. Yeah, so, a mae o'n really da yn efo. Vince Vaughn ddim yn give a shit am neb a just doing his thing. So mae hwnna'n gweithio'n dda. So mae hwnna'n easy viewing ac dwi'n meddwl fod y pennod ola cael ei ddarlledu neithiwr heno. Dwi'n yn siwr. Ond yr un dwi wedi bod yn dal yn ôl ar wylio ac dwi'n mond i gweld un pennod hyd yma oherwydd dwi wedi bod yn dal yn ôl ar watchad Isaac Asimov's Foundation eto ar Apple TV Plus. Oherwydd dwi wedi bod eisiau gwachad o ar OLED TV mewn Dolby Atmos. Ti eisiau siarad fyny am y telly special? Wel, o'n i wedi cael digon. Yn y rha, oedd hael yn disgleirio trwy'r ffenast. Dros y fennau, whatever. A wedyn, mae'r TV mond efo 350 nits o fucking, lumens neu be bynnag yn efo. Whatever it is. Ac dwi'n ista mewn swyddfa lle mae monitor fi yn mynd i fyny i 800 sydd yn ffain. A wedyn, ti'n ffindio allan fod TVs eraill mae i gyd allan yna yn pwmpio allan gymaint mwy o lumens. Ond beth sy'n gwylltio fi fwyaf, pam ti'n watchad stuff a mae yna black bars ar top y gwylod, a mae'r staf allan rili dywyll, mae'n nos, a mae'r bars na'n llwyd. A mae'n rili tynnu fi allan. A wedyn mae bob dim yn ffocin... Dwi'n just meddwl, oh my god, hwn di gwaith fi. Gwaith fi ydi neud cynlluniau neis ar sgrin i fod. A dwi'n rhoi fyny efo Watch of the Films ma, dwi'n really mwynhau ar sgrin half-assed. Oedd o'n ffain ar gyfer symud fewn i'r tŷ y 10 mlynedd cyntaf. Ie, so da ni wedi bod yn y tŷ rwan 6 blwyddyn. So mae'r teledu yna'n 6 blwyddyn hen. Ie, so ti'n heiddi newydd. Ond o'n i'n gwrthod gwario full price ar y ffocin... Mae'r teledu OLEDs ma i gyd yn 1000 o bunna, rhywbeth fel la. Ond digwydd bod, teipio fewn yn eBay, ffindio rwy'n yn Shrewsbury. Na! Oedd yn gwerthu yn 2 flwyddyn oed. Sut o ti'n siŵr bod nhw ddim yn... Don't care. It's just... Ond oedd o'n deud bod teledu ffrind oedd yn mynd i drafeilio rwnd y byd a fod jyst eisiau gwerthu fe i gael y pres. Neu oedd y person di symud nôl fewn o fe mam a dad ac yn meddwl pres angen gwerthu'r teledu. Neu nhw di dwy no? Na, dwi'n meddwl oedd y box a bob dim oedd o'i gyd yno. Ac so'r teledu werth 1000 o bunna. So ges i am 400 a hanner. Bloody hell. So, really werth o. Ac, oh my god, mae'r gwahaniaeth yn literally night and day o cael deep blacks, o just black, am fod mae OLEDs, mae'r fucking thing yn mynd off. Line neu off, dyn nhw. Yeah, it's on neu off. A wedyn ar LCDs, mae just, we'll get it to this grey. So mae'r lliwia a'r thing, mae'n amazing. So dyna pam, dwi wedi bod yn disgwyl i watchad Foundation tan gyna fi OLED. Oherwydd dwi wedi gweld lluniau o'r sci-fi series ma yn Corridor Digital, lle maen nhw'n neud... Corridor Crew. Ie, siarad am special effects, VFX, ag... O'n i'n meddwl, fydd hwn angen i wylio ar OLED, lle mae'n bod, os ti'n gen ti rhyw fath o rhaglen lle mae lot o'r golygfeydd yn dywyll,
mae just yn mynd yn mush, fatha'r un fucking Game of Thrones na, lle Battle of the Bastards, dwi'n meddwl o, lle neb yn methu weld o, felly. So, a hefyd ag Battle of the Night King, o bob dim yn mush, twyll, JPEG, dim archiving, beth sy'n gael o fo, artifacting, So, fo hwn, oh my god, mae Foundation yn edrych fatha un o'r rhaglenni gorau erioed di cael i ffilmio o ran design-wise. So, fi sbio hwn, dwi'n gwybod dim byd am hwn. Mae o fel Julius Caesar in space. Lovely. Dyna dwi'n cael allan o pennod 1. I like it. Ac a beth dwi wedi clywed ydy mae'r ail gyfres yn well na'r cynta. Apple TV, neu? Ie. So mae'r ail gyfres yn well na'r un cynta. Mae'r cynta just yn laying the groundwork i fod ac yn slow burn, ond mae'r benod gynta yn intriguing as fuck o ran sut mae'r lore byd yma i gyd, y bydysawd yma i gyd yn gweithio, felly mae o'n crazy sut mae wedi cael ei setio fyny. So mae o werth unna i darllen os da chi eisiau'r llyfrau neu dechrau gwylio, na i reportio nôl. Nice. Ond dwi'n meddwl mae'n jyst mynd i fynd yn well. Nice. Y beth arall, neu ti'n good? Na i gadw at hynna am rwan am fod. Mae gynna fi thing arall, ond dwi'n mond newydd ddechrau hwnna. Ar gyfer mis nesaf te. Bryn, dwi'n gwybod mae gen ti bach o rysur. So, gyntaf ddoth i fynd oedd Chaos ar Netflix. Nes i watcha hwnna fyd. Nes i addo hwnna i chdi. Diolch yn fawr. Nes i fwynhau o ipyn. So, broad strokes ydy, mae'r diwy groegaidd yn wir ac yn bodoli a byw yn yr oes gyfoes. A mae gen ti Jeff Goldblum fel Zeus. Right. Janet McTeer fel Hera. Mae gen ti boi nhw Naban, Rizwan fel Dionysus, David Thewlis fel Hades. Points os ydych chi'n neud i fi pa diw groegaidd arall mynd i chwarae ac yn be. Ares yn Wonder Woman. Of course. Pointsy. I Gryffindor, dweud pwynt i Gryffindor. Gyn ti Reiki Aiola fel Persephone. Mae hi'n Gymraes o Gaerdydd. Ydy, mae hi'n amazing, Reiki Aiola. A mae hi... Mae hi'n darllen stories cyw ar YouTube ni. Mae hi yn chwarae Persephone. Ac haid i fi ddweud, mae'n rhywbeth andros o dlws am gwachad hi a David Thewlis yn chwarae'n erbyn i gilydd. Mae'n anhygol just gwachad y ddau yn nhw. Mae'n nhw'n gret, ynddi? Mae'n nhw'n absolutely brilliant. Mae gen ti hefyd Stephen Delane fel Prometheus. Mae o'n siwtio'r rôl i fi. Mae o'n spot on. Mae gen ti Susie Izzard. Fel un o'r Fates. A dyma gen ti mae gen ti Aurora Pennod. Perino. Perino, dychwr. Fel Eurydice. Eurydice. Fel Cillian Scott fel Orpheus a Leela Fazard fel... So just... Mae'n hein yn actorion newydd dwi'n wedi clywed amdano, maen nhw'n gret. A so dwi'n rili dychmygu gwybod beth maen nhw'n neud eto yn y dyfodol. A so beth sy'n digwydd ydy mae Zeus yn dechrau poeni chys mae'r prophecy fo am a i weld yn dod yn wir. A hwn di diwad i oes o. Ac so mae beth sy'n digwydd sy'n mynd o'n trio nadu yn digwydd a'r ffaith bod o'n digwydd a mae'n gret a dys o ti'n cytio o I'n meddwl mae Billy Piper yn o'n dydi dwi'n edrych ar y trailer wan mae hi yn un o'r prophets Cassandra dwi'n meddwl di rôl mae hi chwarae so mae o'n rhwng mae'n cymeryd lle yn byd go iawn o'r enw Crete efo K. Mae'n edrych o Baz Luhrmann ffilm ddo. Mae'n hefyd ar... Mae'n deimlad fel na fatha Romeo and Juliet oes. Mae'n trio bod. Mae gen ti wedyn ar Olympus sydd yn fatha hyper
fatha... Consumerist fel... Wrach chi, mae'n edrych fatha... beth yw'n Grand Budapest Hotel? Ie. Mae'n aesthetic yna, sort of... Maen nhw'n bell o bob beth. Really super vibrant hiwia. Mae'r attendant i Zeus i gyd fatha di gwisgo fatha ball boys, tennis, mae'r andos. A wedyn, mae hefyd yn digwydd yn yr underworld, sydd yn fatha'n brutalist, kind of du a gwyn, a mae o'n anhygol. Haid i ddweud, nes i really fwynhau. Mae Goldblum fel Zeus yn really yn syndod. Chos mae'n eitha fretful, a mae Goldblum yn chwarae hwnna'n anhygol. Athyn ni enjoyo fo gymaint. Nes i ddechrau fo am hanner dydd un prawn dy Sul, ac erbyn 8 o gloch nos o'n i wedi gorffan o. Gafodd ei greu gan un o'r enw Charlie Cavell, neu Cavell, dwi'n meddwl i dachar a'r gwaith mwyaf nybyddus nhw di The End of the Fucking World ar gyfer Channel 4. Dwi'n nabod hwnna rhywbeth. So ia, haid i ddweud, nes i really fwynhau wylio fo. A mae o'n blendio sort of yr straeon, yr diwiau Gregaidd. Ti'n abod y stories, dweud? Ia, mae'n anhygol o ffordd mae'n ti'n neud o, so mae'n really werth gwylio, dwi'n meddwl. So nes i'n joio hwnna. Dwi'n cofio, bod fi wedi gweld hwn ers y tro dwytha, neu cyn y swyddfa, dwi'n cofio, nes i weld yr remastering o The Italian Job. Ac yr un o'r 60au efo Michael Caine. Mae hwnna'n mynd edrych yn amazing. A hwnna'n anhygol. A just fatha'r... O'n i wedi cofio gymaint onno fo, a just wedyn yr bit dwytha lle maen nhw'n neud fatha'r hanner awr o just gyrru o gwmpas Turin. Mae'n amazing. A ti'n meddwl fatha nôl i... hwnna, lle nhw actually gyrru, neud yr stuns dreifio mae gyd go iawn. A pidio deud wrth neb. Yn erbyn rhywun fatha The Fast and the Furious, lle mae hanner y thing di CGI o. So nes i really enjoy hwnna'n anhygol. A nes i hefyd gweld The Critic efo Ian McKellen. Ian McKellen a Gemma Atherton. Hwnna'n sort of oedd o'n teimlo oedd o fatha eto oedd wedi quite penderfynu be oedd am fod ac o'na ddim fath o tensiwn rhwng really mynd o'r cymeriadau o chdi teimlo fatha a gyd ti fatha Mark Strong yn efo a ti'n fatha mae'n really yn gwastraff o lot o actorion really da. Gwastraff yn ymwneud gair da. O'n i i'n mwynhau gwachad Ian McKellen ar y sgrin, chos oedd o fatha just yr aesthetic o'r 30au, oedd o wedi gwisgo mewn siwtia anhygol, ac oedd o wedi gwisgo fyny mewn fatha black tie i fynd i wachad y theatr, ac oedd o'n gret. O'r golygfeydd really da rhwng McKellen ag Atherton a o'n nhw wedi neud fatha tense o fatha locked off camera just ar fatha ffram ei gwynab nhw o uwch i fyny so oedd yn creu pyn o tension reit da ond y peth ydi ond hwnna oedd yna ac fatha do'n byd arall i weld yna o gwbl fatha so ni penderfynu bod o'n mynd i fod yn comedy so fyny peth oedd yn fatha dark tragedy so rhywbeth arall ond oedd nhw'n wedi quai fatha oedd o fatha souffle oedd wedi codi chyd bach a wedi just i disgyn yn y cwpwr oedd o fatha just so mae hwnna mae hwnna ond beth sydd yn dod i fyny a nes i'n trailer amdan oedd The Outrun efo Saoirse Ronan be di hwnna te? So be dwi'n weld yn y trailer mae'n y BBC co-production dwi'n meddwl The Outrun so mae hi yn mynd yn mae hi fatha
di symud i'r dre mawr, mae hi cael fatha breakdown bach a mae'n mynd adra gorau confrontio yr dewisiadau mae hi di wneud yn ei bywyd hi. A mae'n edrych ar anhygol o'r trailer. Dwi'n mynd i weld o eto, dwi'n mynd i weld o yn ei weekend yma, yn ei weekend nesaf. Ti'n fynd i'r cinema, hai fi ddeud. Fel... ti fel, na i ddim gweithio y stuff that o streaming, actually just gweithio mynd i weld nhw, ie. So dwi'n wirioneddol yn mwynhau mynd i'r cinema. Mae'n brofiad gret o gallu just mynd ag ti'n aelod ac yn ffrind. A just cael eista na, just switch off y ffôn a just bodoli yn y lle na am 2 awr a gwachad y thema. Gorfodol. Ia, so dwi'n kind of mwynhau hwnna. Ond ie, so dwi'n edrych, so na reportio nôl mis nesa efo hwnna. Yes, brilliant. Dim operas, dim byd fel na, mis ma? Ddim dod i hynny, dwi yn... So gen i wsos off wsos nesa, so dwi cael actually cymryd gwyliau sydd yn syndod mawr. So dyna pan da'n recordio heddiw, dim wsos nesa. Dwi'n edrych ymlaen yn arw am updates bywyd. Dwi actually yn mynd i... So, dwi yn mynd i gwneud bach o golf dy llun. Dwi treinio dydd mawth, eich mynd am gwersi daleg. Dwi offi hei on wai di michar tan pnawn di Gwynar. Dwi rithro nôl wedyn di Gwynar i fynd i'r opera nos Gwynar. Rithro nôl i ddal yr opera. A wedyn di Sadwn dwi'n gweld... so beth yw di Sadwn? Go on. Di Sadwn dwi'n gweld The Outrun. A wedyn di Sul dwi'n cael gweld Forbidden Planet, yr classic sci-fi yn y cinema. So mae hwnna'n digwydd hefyd. So, so mae hwnna'n andros o. So fydd gen i pyn o reportio mis nesaf, dwi'n meddwl. Geith pawb updates wedyn. Dim problem. Mae'n dar ti, Sions? Dim lod fel arfer. O'n i eisiau rhoi heads up am yr podlediad you're wrong about. Yn really dda. So yn y pennod o'n i wedi gwrando sydd wedi really fel agor llygyd fi lot o bethau pennod. So you're wrong about, gan amla mae'n neud pethau fel you're wrong about Britney Spears, you're wrong about... Mae'n a lot o pennod enw amdan. Basically, Y2K menywod oedd y press i gyd fel Amy Winehouse, she's a complete fuck-up, she's always been a fuck-up, everything's terrible. Lle ti'n mynd, actually, oedd hi'n fel talentog, sgwennu, stuff, oedd hi basically ddo, ydi cael gymaint o bobl oedd just wedi mynd â hi lawr llwybrau really cas ag afiach a dyna lle a ddi ddim wedi cael support oedd hi angen a dyna pam beth ddigwyddodd iddi. So mae'n a lot o a fel historical events y pethau. So un o'n nhw ydi Phones Are Good Actually with Taylor Lorenz achos mae'n llyfr allan The Anxious Generation llyfr gan fel dwi'n clywed lot am hwnna. Mae'n cofio enw'r boi basically mae'n awdur oedd ydi sgwennu so basically mae'n sgwennu llyfrau i esbonio i American business leaders pam bod y cenedlaeth yma'n rubbish kind of thing. A lot o fod i fel pam bod anxiety gymaint ar blant rwan. I mean, bys y byw trwy global pandemic probably neud hynna i chdi. A'r thing ma di fel, cos phones obviously, ond oedd Taylor Lorenz oedd fe, os mae hi'n awdur podledydd amdan just fel diwylliant online rwan ac hi just fel, well actually mae'r bobl ifanc yma'n ffindio cymuned nhw trwy ffôns, maen nhw'n ffindio i hunaniaeth nhw trwy ffôns a beth sy'n neud nhw'n drist ydy hefyd y newyddion a stuff maen nhw'n gweld trwy ffôns nhw sef digwyddiadau fel Gaza, fel newid hinsawdd, fel y stwff like, y stwff sy'n actually'n digwydd yn y byd a mae hwnna yn gyrru iselder, mae o'n gyrru emosiynau cryf iawn a dadl Taylor Lorenz ydy mae diffyg ar ran teuluoedd a stwff ydy o i engageio hefo bobl ifanc ar ei lefel nhw like, yn hytrach na just y ffôns ydy o Mae'n teimlo bod o'n atab eitha haws deud, just the phones yeah. A mae'n ateb hynod fel well, these young people shouldn't be on TikTok ond gesio be maen nhw'n ffindi allan amdan yn TikTok maen nhw'n gwachio TikToks gan Palestinians maen nhw'n gwachio TikToks gan
bobl... Ti'n mo, fi, enghraifft, erioed... Dwi'n yn credu yn wybyddus yn hun, dwi'n yn gallu meddwl, ydw i erioed wedi cael... Falle, dwi wedi cael fel un sgwrs efo person trans yn bywyd fi. Hyd y gwni. Ond trwy cripio nôl i byd social media yn so bach, dwi yn gweld perspectives, dwi yn gweld... Sgennai, sy'n ni ddim yn gallu deud bod sgennai ddim ffrindiau agos croen ddi, ond dwi'n gallu gweld perspectives nhw, a sut maen nhw'n gorau bynd trwy bywyd, a'r siait maen nhw'n gorau delio fo, trwy reels bobl, ti'n bethau fel na. So, be ydy dadl yr Taylor Lorenz ar You're Wrong About ydy, be ydy'r boomers cenhedlaeth ma sy'n sgwennu'r llyfrau ma, neu'r Gen X's falle sy'n sgwennu'r hynna, ydy, y dadl ydy, da ni'n licio be mae'r bobl ifanc yn ffindio allan amdan. Da ni'n licio bod nhw'n mynd yn politically motivated. A mae'r iselder, oedd yr iselder yna cynt, ond rwan mae'r iselder yn cael ei diagnosio mwy a mae o'n amlycach. Ma nhw'n cydnabod bod anxiety cyrff yn amlwg gen especially menywod ifanc ar y platforms yma, ond gyd o ti'n goffa wneud o darllen Just 17 o'n i'n poeni am y stuff na i gymynedd yn ôl ac o gen i ddim TikTok i ffilio fo, ond mae yna balance yna i gael. Mae'n benod greit, a dwi yn licio'r fel Iestyn deud, mae'n really Americanaidd yn yr ffordd sort of American West Coast i vibes podledwyr, ond mae'r amount o straeon sydd arno fo yn mae yna ystod eang iawn o bethau, dwi'n really mwynhau dipio fewn iddo. Nes i ffindio fo trwy If Books Could Kill, dwi wedi siarad amdano hwn yn blaen, so un o'r oedd cyflwynydd Sarah, dwi'n gwybod beth cyflwynydd oh my gosh, beth enw'r podcast info. Wel, hwnna ddim yn helpu o gwbl. So cyflwynydd You're Wrong About wedi bod ar If Books Could Kill, a felly mae hi'n dyna sydd wedi ffindio hi allan, a mae'r un type of things ma o cwestiynnu'r self-help books ma, cwestiynnu'r received syniad ma. Wel, hyn ydy peth o beth diddorol ydy mae lot o'r stwff self-help ma wedi cael ei sgrifennu gan sociologists. Dyn nhw ddim yn wyddoniaeth calad o gwbl. Barn heb ymchwil. Barn heb ymchwil. Na gwybodaeth. Fatha sa ni di sgwennu llyfr. I mean self-help. Really, da ni'n shit shows. Da ni barely functioning adult rhwng y tri na ni. So mae'n werth actually just gofyn fatha, be ma hyn ydy, be di'r agenda sgyn nhw, be ma nhw'n actually trio deud iddo chi, ydy o actually neud sense, ta ti actually swnio tha bullshit. Just critical thinking, just dysgu critical thinking, so oedd hwnna'n really dda. Dwi hefyd, yr un peth arall dwi eisiau fflag efo ni, ydy bod fantastically ma Weathering With You ac Your Name ar gael ar Film 4. Cool. Maen nhw i gyd so digiwch yn hwnna, ffilms stunning fel Makoto Shinkai ydy dwi'n cedi yn Hayao Miyazaki y ganrif yma o ran yr emotional depths, yr sylw mae o'n rhoid i gelf o fewn i animeiddio fo. Does na ddim, mae every frame of painting yn cliché, ond lle di stopio unrhyw un o'r ffilms ma, a mae'r ddelwedd yn syfrannol, dwi'n ffindio. So, Weathering With You in amdan newid hinsawdd ostensibly, ond am lot mwy na hynna, really emotionally gut-punching, ac Your Name yn spectacular. Nes i wedi gweld dwi'n berchen ar Your Name. Dal heb watcha do? Ti heb di weld o? Na ti, Iestyn. Nes i watcha do pryn mynd nes i brynu fo. Brynu fo, oce. Mae'n superb. No, mae o'n superb. Dwi heb di weld Weathering With You. Weathering With You ar gael, watch it over.
lot o rei eraill, gyda fo rei byr sydd tia hanner awr. Ie, mae na ar Netflix, dwi'n credu bod Garden of Words yn un arall sgen fo. Dwi'n wedi gwasio, ond mae na Blu-ray box set wedi dod allan eleni, a dwi yn teimlo'n hyderus iawn. Ond dydi Suzume ddim yn y box set na. Mae'r steil yr animation yn yr un beth y ffordd o ddisgrifio di next level anime. Mae o'n anhygol. Mae na rhywbeth mor ysgafn amdano y dŵr. Mae'n obsessed efo glaw. So mae Weathering With You just amdan y ffaith bod y boi ma yn obsessed efo animeiddio glaw. Cos mae Garden of Words just yn glaw, just loads o glaw. Ond mae Weathering With You yn fel, like, stuff ysbrydol am y glaw. Oh my god, just... Ond i gyd mewn senario hollol ddinesig, hollol raw, real, budur fyd. Just, ond prydferth. Yeah. Fel, mae hwnna'n sgil dwi'n trio ffindio. Mae yna rhyw techneg ti'n gallu cael sef romantiseisio dy fywyd. A ti'n romantiseisio diwrnod. So, unrhyw bryd wyt ti jyst yn deffro. Ti'n imagine o, dwi'n licio deffro, fyddai jyst yn dychmygu bod fy mywyd i wedi animeiddio. Cos mae artist anime, maen nhw'n goffo animeiddio bywyd boring, ond ti'n goffo cymryd amser a celf, meddwl amdano byd mewn ffordd, a tynnu llun pob, a treisio pob llinell mewn stafell, neu car, neu be bynnag ydi o. A ti fel human yn gorau mynd a darlunio fo. A dyna beth sy'n troi o fewn i rhywbeth sydd wedi cael gofal. Mae hyn mor anodd i esbonio. Rhywbeth sydd wedi cael rhywun wedi meddwl amdano fo. Fel unrhyw sketch o unrhyw beth. Pethau mundane. Ti'n tynnu llun ohonyn nhw. A ti'n animeiddio nhw. A maen nhw'n cymryd ymlaen rhyw quality new. A dwi'n lyfio meddwl am hynna'n fel mywyd, fel tysyn ni mewn anime, ond mae hynna'n swnio mor blentynaidd, ond drachwch o fyny, mae bobl yn esbonio fel well na fi, ti'n romantiseisio, mae jyst yn helpu ti fynd, hei, dwi jyst yn cael paned, ond meddylia, so hwn yn gallu bod yn slice of life anime, a bod fi jyst yn cael paned, a when dwi'n mynd i fynd am dro i'r parc efo ffrindiau fi, a just, mae jyst yn like everyday celf prydferth i fwynhau, a chi'n gallu cael ar Channel 4? A mae Suzume ydy'r un arall, mae hwnna ar Netflix. Ydy, maen nhw gyd ar gael i wylio. Dylech chi, mae Koto Shinkai ydy enw'r cyfarwyddwr. Mae yna loads o stuff a dwi heb weld, ond hein ydy'r biggies. A Suzume just fel rwy'n yn punch o ti yn y guts mewn ffordd brydferth. Nice. Am lywio'r car i fo. Lads. Done. Pennod hyfryd dwi'n teimlo. Hyd yn oed bod ni'n Talk Like a Pirate Day, a da ni wedi wneud pwynt i beidio Talk Like a Pirate Day. Oeddech chi'n gwybod bod fel Môr-BADron ddim actually siarad fel na gwybod just rhyw actor yn y 1940s neu rhywbeth oedd rhyw foi o Cernyw oedd digwydd bod yn chwarae pirates o hyd. A dyna pam bod bobl yn meddwl bod pirates yn siarad fel bod nhw'n dod o Cernyw. Right. Os wedi fynd i fi siarad, o eisiau dweud, da ni am fod, so mae'n rhifin 14 ni, fatha 14th anniversary. Blwyddyn 14. Blwyddyn 14, da ni'n 14 oed mis nesa. So, os mae gennych chi awgrym o FfilmDiDdim ar gyfer mis nesa, hitiwch ni lan. So unwch gadael comment ar channel YouTube dan y rifin yma yn suggestio pa y FfilmDiDdim. Mae Sean yn ateb e-mails fan hefyd. Ydw dwi yn ateb e-mails fan? Dwi'n mor sori. Be di'r cyfeiriad? Wel, mynd ar y gwefan Haclediad.Cymru ac wedyn cysylltu ar hwnnw a wedyn mae'n mynd. Sydd i Sean yn hytrach na fi. Gret. Please gnewch. So trwy'r gwefan, be bynnag di'n Mastodon. Metastone. Mae yna Mastodon a mae yna Threads. So mae yna toot.wales Haclediad a wedyn mae yna Haclediad ar Threads. Dwi'n credu bod ni ar rhan fwy o bethau, ond mae yn cymryd amser i fi logio fewn i gymryd loc ar bethau. So gyrwch eich unrhyw suggestions am os ydych chi, ond ia, da ni'n 14 oed mis nesa. A so sa'n ni'n really licio ffilm da Halloween da quotes in dathliad
rhywbeth i ni cael mwynhau a cymryd y pes allan o, a really just cael... Nightmare on Elm Street Part 14. Yeah. Os da chi licio'r ffilm, fatha licio'r ffilm, peidiwch ag gyrru o'n iawn. Cys gallen ni trasio, so dwi'n eisiau ni wneud hynna. Ond os da chi fatha, bod yn shit ffilm nes i enjoy o gwachad, dwi'n meddwl fydd o'n episod da, gorwch y fewn i ni. Fy anwyl, dynion. Da ni am ddeud ta. Mae hi yn hwyr yn os. Da ni wedi recordio'n eitha go lew ma. Dwi'n eitha impressed. Dwi'n gobeithio bod chi wedi joio pawb sy'n gwrando. Diolch i chi am wrando. Diolch i chi am gefnogi. Da ni rili gwerthfawrogi fo. Ni jyst lyfio wneud y siow. A da chi'n gwrando. Mae hynna'n bonus. Iestyn sydd yn cynhyrchu'r sioe. So, clap. A e-bostiwch fi, cos dwi definitely mynd i ateb nhw rwan, okay? Ond tan y tro nesa, hwyl fawr gen Iest? Hwyl fawr gen Brew? Brew? Hwyl gen y fi, dwi'n arst. Mi welwn i chi tro nesa. Ta-ra! What would you do with a drunken sailor? What would you do with a drunken sailor? What would you do with a drunken sailor? Early in the morning, way hey and up she rises, way hey and up she rises, way hey and up she rises early in the morning.